right? So I think we'll just have to guess based on what they're doing, unfortunately. That's a little bit here, not too certain, but it's understandable. When things are going so fast-paced, sometimes you can't quite keep up in terms of what commissions the teams are actually doing, because there's also the possibility of teams using past chances. They have access to opportunities to pass specific commissions if they just think, oh, this commission a bit too difficult, so they can skip it. They won't get a sticker, they won't get the points, but they'll be able to move on to do something else instead. Yeah, that's definitely true. And it looks like that their previous commission was to collect 10 Sango pearls. Those pearls are definitely not something fun to look for. Yeah, and that explains why we saw Team Sayonara on Watatsumi Island, basically the only location on the Genshin Impact map where you can find those Sango pearls. Yeah. And oh, they are getting very close, both these teams right now. 4 stickers on the board. We're waiting to see exactly which team will complete their final commission first. As you can see right now, Team Nothing to Lose. It looks like their current commission involves collecting agile. I have no idea how to pronounce that. I'm not gonna try. The coconuts. Yeah, the coconuts. Yeah. Angry Sumerians on the way to beat us up for mispronouncing. Yeah, someone's about to come and beat me up for not pronouncing their coconuts correctly. Yeah. Alright, right now it appears that Team Sayonara are still trying to secure their very last commission. As we can see on the bingo board, they are almost done forming the line actually. Yeah, I'm pretty sure both teams are currently in the midst of completing their final commission. What's interesting is that both teams have just decided on a gentleman's agreement. Hey, we're not gonna block each other at all. We're just gonna try and complete a line each as fast as possible. As now we can see Team Sayonara, they are ผมว่ามันแข่งกันเท่ดีว่ะ คือวิจะอธิบายกฎอย่างนี้นะ คือเห็นตารางล่างซ้ายใช่ไหม มันคล้ายๆกับบิงโกอ่ะ คือในตารางอ่ะมันจะมีตัวเลขอยู่ แล้วแต่ละตัวเลขอ่ะมันจะมีภารกิจให้ทำภารกิจส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจเก็บของเก็บผลไม้เก็บของตามแมปถ้าเราเก็บครบอ่ะมันก็จะปั๊มไปตรงตาราง On the challenge time, we can see the player มันก็จะปั๊มไปตรงตาราง have stopped. I get the ถ้าจะชนะก็คือ announced the ต้อง completion of ได้เสร็จ4ภารกิจแบบเป็นแถวอ่ะ Yep, that very well be เสร็จ4ภารกิจแบบเป็นแถวอ่ะ the case actually. And it appears that they are discussing with each other. I wonder what they're up to. From what we can see of the points, Team Nothing to Lose currently having 60 total points. Team Sayonara 100 total points. We have not yet factored in the points from winning the round, from getting 4 commissions in a row, which is going to be a bonus 120 points flat to the total. A very valuable set of points that both teams will want to vie for. So for now, I think we're going to have to wait a little bit to hear which of these teams actually did manage. Oh, okay, never mind. We got the results. ทีมชื่อว่าซายุนาระ Officially the first one โคตรน่ารักเลยทีมชื่อซายุนาระ commission line. Yeah, congrats to them for winning the first part of their quarterfinals, but now we'll be moving on to the next part, which will be the Traveler Trials. This is already a pretty resounding lead though for Team Sayonara. We saw them having 100 points at the end of the Carnival commission. If that did not include their winning points as well, they're gonna be sitting on over 200 points heading into the Traveler Trial. And Team Nothing to Lose, they've only got 60. Yeah, that's quite unfortunate for them actually, that they weren't able to keep up the pace, you know. But let's see, they may be able to mount a comeback actually, depending on how they perform in the trial section. Then they might bring it back. Yeah, absolutely. But before that, we have to remember, for the Traveler Trial segment in our quarterfinals, a restriction will be applied to both teams, which will be selected at random out of a box, a jar, I'm not too sure what they're using, by our host, Choo Choo Gaming. I wonder what kind of restriction it's going to be. Yeah, in fact, I don't think you guys know this, but there are actually several types of restrictions, right? It could be from restricting elements, restricting weapons, maybe even specific characters from regions, but let's see, as we can see that our host is mixing around, and oh, looks like she's picked one.
She is blessing the restriction. Don't know if she wants it to be bad or good. She's hiding it. You can see the mischief in her face. She knows she's about to make the lives of these players just a little bit more difficult. The suspense. Dun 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 dun. What's it gonna be? What's it gonna be? Could you open it just a little bit faster, my friend? It is going. Oh my god! No 5-star characters. No 5-star characters at all in any party setups. That's just wow, that must hurt, right? I mean, 5-star characters are literally what the game's about if you think about it. Many of our party setups as travelers in the game, we rely on those 5-star characters. They are our lifelines, man. Yeah, that's going to be a pretty debilitating restriction, and this is going to be applied on both teams as well. And since Traveler Trial is all about rushing down bosses as fast as possible, those 5-star characters, all those DPSs that we know and love, they're just not going to be allowed. Yeah, they're not going to be present. And because of that, I have to assume that the time, the duration needed to take down these bosses, it's going to be increased by a lot. Like, they're going to struggle, I'd say. แค่ห้าม5 ดาวเอง and ตา they're ยง really ซายุ gonna ก็ยังมีอยู่ struggle. เลย Team nothing to lose. Team Sayonara. Currently, we know that Team Sayonara, they're going to be leading the pack since they were the ones to win the Carnival Commission stage. But even though they have a pretty notable point lead right now, that may not actually matter because from what I can remember of my notes, some of the most difficult bosses in Genshin Impact, weekly bosses like Azaha, like อันนี้เขาจะแข่งอะไรกันต่อวะเนี่ย Shogun, ไป like ล้าง the จานมา brand new weekly boss Scaramouche, all provide 200 points just from defeating them once. So in an instant, that gap can be closed. Yeah, it very much might be closed, in fact, because weekly bosses, as we know, they only spawn. Actually, no, it's not that they spawn once a week, but rather that, you know, you can only claim your rewards once a week, right? And because of that, they are one of the most difficult bosses to defeat in the game, actually. Absolutely. I wonder now. Remember, this is not like a predetermined path that teams have to take, similar to the Warriors Expedition. They don't have to defeat bosses in a ใครบอก specific บอส order. รายสัปดาห์ They ยากสุด themselves บอส get ใน to อบิส choose ต่างหาก which bosses they want to challenge and in which order they want to do so. Similar to the Carnival Commissions, they will also have past chances. So if they start challenging a boss and they decide, oh, we can't actually defeat this, they can pass and move on. But that is, of course, time wasted as well. And because there could be quite a long time, there's only 15 minutes in the quarterfinals, but it'll extend up to an hour or something during the grand final. Bosses can be defeated more than once. But when a boss is defeated, you have to defeat another 10 bosses before you can challenge them again. Yeah, this prevents any repeat. มันมีแข่งกันไปนั่งแบบนี้เลย Thinking เหรอ about it, like the players might actually abuse, but thankfully we can stop it, right? And also, right now, our players are adjusting their party. Yep, we are now going to be seeing both teams setting up 4 party lineups that they will be using for the Traveler Trial. The restriction that is applied to them, no 5-star characters. So we're going to be seeing 4 teams of 4 stars from both sides. And that's going to be exciting because a lot of the really popular and notable characters are just not going to be on the table. เวลาจะแบน at อะ all. So อย่า if แบน you 5 were ดาว in อย่าง this เดียว situation, แบน Jay, เบนเน็ต what แบนเซียงหลิง แบน characters would you อิง really คิว แบน prioritize? ฟิต แบนเป๋ยดีกว่า ถ้าจะเป็น Especially Challenge Combat นะ Maybe even the แบนพวกนั้นดีกว่า actually there are some notable เมื่อกี้มีคนเอาเย่หลานไปตีสเปกเตอร์น้ำผมเห็นละนั่งดู I Thank you, personally buddy. don't because I prefer building teams out of fully 5 stars, but now the players they are forced to adapt and เย่หลานเอามาวิ่งไงถ้าไปเจอสเปกเตอร์ So น้ำก็ we'll นั่น see เนี่ย what they ก็ are. รู้กัน But I ตี predict ได้ that ที่ไหน Bennett's definitely gonna be present. Yeah, absolutely. I agree with you. Bennett, probably one of the strongest 4-star characters that has been around ever since the beginning of Genshin Impact as a whole. Now, in this format as well, there's going to be some slight changes compared to the Carnival Commissions. Back there, we saw 2 players per team participating and competing to get as many commissions as possible. In the Traveler จริงๆเมื่อกี้ผมนั่งตัด Trials, คลิป there's ไฮ going to ไล be ท์อยู่ all เนี่ย 3 players from the team participating, and they will have a party of 4 characters. ผมนั่งตัดคลิป meaning ไฮ that ไล the ท์ที่เรา host, ตีแฟก the อิโตะ player กันอยู่ that's นะเมื่อกี้ determined as the host of the world, will have มาเปิด access to YouTube มาเจอ the พอดีก็เลยมานั่ง That's ดูเนี่ย also something that they want to consider when it comes down to building their comps and making sure that they have the best elemental reactions. Yeah, definitely. Building those teams, especially based around elemental reactions, are pretty important if you think about it. I mean, the fastest way
which you can use, you can apply to defeating bosses, enemies in general. They are gonna be those incredible elemental reactions, you know? Absolutely. Now, another thing that we have to consider is that within the time limit for the Traveler Trials, not only includes the bosses being defeated, it is also moving between the bosses because it is the teams, the players themselves determining what path they take, what order they defeat bosses in. Previously, we saw Carnival Commissions, they like to use a lot of Yelan because it is movement and damage in one package. But Yelan, she's a 5-star. She's no longer going to be permitted, and there's very few characters that can match that level. เขาแข่งอะไรกันหรอ Yeah. เขาแข่งแบบว่า I agree wholeheartedly. เป็นทัวร์แบบ So แข่งพวกชาเลนจ์ลงดันชาเลนจ์ตีบอสชาเลนจ์เก็บของอะไรพวกนั้นนะครับในโลก 5 stars are banned, so it's honestly ไม่ใช่ชาเลนจ์อาบิสนะ their creativity. I mean, there are เป็นชาเลนจ์ในโลก characters. They're like how to say loitering around the โยไม่ใช่หน้าคล้ายกันเฉย That depends on players. หน้าคล้ายกันเฉย This is just overall gonna be a really good marketing segment to show players and travelers out there, hey, you don't have to roll for the 5 stars. The 4 stars are plenty good on their own. And I do agree, I think there's a lot of really strong 4 stars. Supports especially are going to be abundant, but DPSs are definitely going to take a bit of a hit. So in terms of DPS characters, 4-star here character pool, who do you think? I think maybe Razor, I think. Razor. Because for that extra tankiness, I mean, his damage, to be honest, it's high, but I wouldn't say it could be comparable to the 5 stars, but he might suit as quite a good DPS because, you know, he's got that tankiness within him. That's one of them, I say. That's fair, that's fair. There's also other 4-star characters that people may not really think about. Obviously, if you want to have someone that can match up to the prowess of Yoimiya or Hu Tao, if you want someone that feels somewhat like Scaramouche a little bit, we still have our นี่คือนั่งพลิกตัวเป็นแบบนึกว่าเล่นดอทฮัลโหลกำลังดับตัว Also a good idea, but that depends on whether or not these players actually กำลังดับตัวนึกว่าเล่นโดต้าอยู่ a full support team นึกว่าแข่ง TI เนี่ยตอนนั้น pretty solid as well. You put Xingqiu, Xiang Ling, Chong Yun together, the national squad, and it's pretty scary. เหม็นความลับ Especially those vaporized น่าดูน่าหนุกใช่ไหม melting reactions. Those are pretty terrifying, to be honest. I'd run if I were an enemy. And as we caught a เฮ้ยข้างล่างทีมมันคุ้นๆไอ้ทีมที่เห็นจอเมื่อกี้มันมีอะไรเป็นเน็ตซูโคสซิงชิวอะไรเนี่ย That's already pretty solid here. I do believe that's on the side of Team Sayonara. Pretty close to the national team that we were talking about, just with some characters swapped out. I think it's definitely very viable. But yeah, I'm just honestly very curious to see what these teams will go for. And there's also มันมีโค้ด strategy in setting up ทุกความสำเร็จมีเป็นเน็ตอะ compositions where do you want to have 4 different บอกแล้วถ้าอยากแบบ all suit different ไม่อยากให้มีก็คือแบนทิ้งแบนเป็นเน็ or ต do you just ห้าม want เล่น to construct 1 or 2 party lineups that can be used everywhere? Because remember, swapping parties also takes time. Exactly. So now we're gonna be heading into the game, and wait, here we go. SEA Carnival Alright, what's it gonna be? Who's เฮ้ย it เลซิน gonna เต็ม be? เฮ้ย Which bosses will be the starting point for both these teams? We're seeing on the left, น่าจะเป็น on the ID right, กลาง already ปะ ready. The first boss gonna be the Jade Plume Terrace Room and the Cryo Regis Vine, respectively. งานอเม Team ริกาเหรอ Sayonara งานของ indeed งานของ will เอ be the เชีย ones เนี่ยแหละ fielding the Sucrose, Bennett, Xiang Ling lineup. Lots of elemental reaction, mainly going around swirling pyro damage. Yeah, and that pyro damage is definitely gonna be a big help against the Jade from Terrashon because it's a Dendro boss actually. It constantly has Dendro applied to itself. Yep, absolutely. เนชั่นแบบโคออฟ เนชั่นแบบโคออฟ มันตลกไงก็ไม่รู้ burning reaction on the Jade Plume specifically instead of มันเป็น going เนชั่นแบบโคออฟอะ electro reaction, which can result in this little mushroom chicken being disabled for long periods of time. They are โคออฟลูกแก้วท่าเยอะไงซิงคิวใส่เกตด้วย the pyro reaction is going to be enough to burn down our little vegetable rotisserie chicken here. In hands of Sayonara, already clearing their first boss. Team nothing to lose. They started with the Cryo Regis Vine, already took that down. Now moving to the Pyro Regis Vine. เฮ้ยเขาใส่2 โลเขาใส่นี่มาด้วยเนี่ย We can see อนุซาน Team 9 to เอามาต่อย they have quite the team เอามาให้เฮโซ coverage. ต่อย One of the more newer characters, Farazan.
Yep, this is already what we talked about. Hazel, our little punchy boy. โดนแน่โดนแน่ไม่ขี้ by Bennett, Faruzan, and Xingqiu, focusing on giving him as much damage as possible, and it's already working instantly. Pyro Red is Vine down for ไอตัวนี้แม่งกระสอบทรายจริงๆว่ะ Now, I feel like I have to check exactly how many points each of these bosses are providing, so I'll tell you guys that in just a moment as we see Team Sayonara moving on to the next target. Yep, the Aeon Blight drink actually. That's Aeon quite Blight. an interesting one because this one flies if I'm not mistaken. So we'll have to see how they improvise from this situation. But just ถ้าทีมนี้แม่งเจอเฟดบินแม่งชิบหายเลยนะถ้าทีมนี้ไม่เจอเฟดบินแม่งแบบ Team ชิบหายเลยนะ Sayonara going for bosses that are a little bit more towards the midpoint in terms of difficulty. Both the Jade Plume, Terror, Shroom, and ไม่น่ามั้งดาเมจแม่งเยอะชิบหายเลยเนี่ย a good amount of ไม่น่าเจอหรอกเฟดบินน่าจะตายก่อน once Team Sayonara will complete them, whereas the Cryo and Pyro Red is เมื่อกี้เสียงหลิงใส่หอกไอ้นั่นนะหอกไซโน่นี่หว่า each, so nothing to lose. Their progress definitely going to be a little bit slower in terms of points being earned. Yep. And as we can see, the Aeon Blight drink looks like it's about to fall actually. เขาเล่นอะไรกันเหรอ It has to be close. เขาแข่งกับตีบอสโลกข้างนอก It's gone. Honestly, that's a นี่ risky ไปล่อ boss ชาย to แล้วเนี่ย go for when you don't have an archer to knock it down. But speaking of risky, nothing to lose now. Taking a hint out of their opponent's book, going for Child himself. The weekly boss with the lowest number of points provided, but still a very impressive sum of 180. Gonna allow them to catch up very quickly to Team Sayonara, who themselves are also going to be showing our favorite 11th Harbinger exactly what it means to be outnumbered. Yeah, definitely. And if I'm not mistaken, I saw Team Nothing to Lose moving on to the Magu Kenki actually. That's interesting. We can see just from taking down Child himself, Nothing to Lose, able to catch up in points. But that was before Team Sayonara are able to complete. แต่เขาแข่งกันกระซวกบอสทั่วทั้งแมปเพื่อเก็บแต้มอะ making good time right here. เพราะมันแข่งแต้มกัน Be ไง able to catch up as แต่ well. ตีบอส So currently, very tight competition from both these sides, and I do think that both teams have chosen to just go for คือชายมันตีง่ายเพราะมันเป็นบอสรายสัปดาห์ที่เลือดน้อย the strongest they can build instead of เขาก็เลย spending น่าจะมา time ตีกันแหละ swapping party lineups. Exactly. Quite an efficient strategy if I may say so myself. เอาเลื่อนจอไม่ไปด้วยเมื่อกี้ Right? In terms of the points. เลื่อนจอไม่ไปด้วย Remember, Child gives 180, so that's gonna put Team Sayonara's point total up to 480 once we can see the points tabulated. As now we can see Team Nothing to Lose. They are going, as you mentioned earlier, for Magu Kenki. He gives 140 points as well. Not an easy boss to take down. Yep. But speaking about easy, it's dead. หวดบอสเลือดน้อย These teams, they've proven themselves. They got all the way through the online สเตมิน่าหมดวิ่งไม่ออก 8 out of 60 สเตมิน่าหมดวิ่งไม่ออก here at Comic Fiesta. So they've definitely got a lot to prove. Yep. And right now, Sayonara's moving on to the Primo Geofish shop. This is like the ancestor of all the Geofish shops actually. This one's kind of tricky, don't you think? Because like it could be resistant to certain ไอดีกลางที่เขาให้มายัง it's resistant ยังไม่เคยตีบอสเลยแม่งเดินมาปุ๊บแม่งมี Do you believe this is the cryo? มีทูเทเรียลขึ้น Geofish shop here. มี Now, I'm sure มี if ทูเท you're เรียลขึ้น wrong, the people in the comments are definitely not going to let us walk away without knowing it. But it's fine, you know, it's blue, it's one of those. And preferably it is cryo because Xingqiu here providing the hydro application will just do a little bit extra เจอมุด damage with hydro resistance to เจอ have มุด to เฉ think ย about. But this of course is a boss that is The very fuck? annoying because 100,000 ปีไม่มุดนะถ้าไม่ออกห่างมันอะอยู่ดีมุดเฉย Bishop enters the ground, and of course, the primordial shower as well. Wow. They just decide we don't need a shield to tank it. We are going to defeat it before it can take us คะแนน out. สูสีมากเลยนะ no เนี่ย shields needed here, man. And right now it looks like Team Nothing to Lose are gonna be moving on to the cryo hypostasis. This one's how should I say? It's like playing bowling, right? When you knock it down to low HP, you gotta hit those ice balls back at it to destroy its shield. It's kind of annoying actually. Ooh, both teams actually challenging the cryo hypostasis at the same time here. Looks like Team Sayonara gonna be มา just ตี a เหมือนกันด้วย little นะ bit quicker, but not by much. And okay, hold on. They're actually just wailing into the cryo hypostasis before the little bowling balls even start คือ flying คือ out. เอาซายุเสมอไฟแล้วแม่งแบบ Priority แม่ง as ตี the ก้อน cryo เดียวแม่งเกาะ hypostasis แตกเลย falls quickly
in their โคตรเร็ว favor. Team Nothing to Lose, focusing a little bit more on the bowling side of things, but not too far behind. ลอรีสวัสดีครับทำงานอยู่ง่วงมาก Neck to นอนไหม neck. Exactly. And right นอน now, I think แต่ว่าไม่ทำละงาน moving นอนดีกว่า okay, I'm not too sure. Let's see here. They're moving on to a certain boss that starts with memories, but meanwhile, Team Nothing to Lose, they're gonna be moving on to the Electro, which is fine. Yep, Electro Reg is fine. Just a little bit stronger than its Pyro and Cryo counterparts, gonna provide an extra 20 points in comparison, but not a very high point total at all. Whereas Team Sayonara, wow, going for the hard ไปตีซินซะแล้ว now. La Signora, ไปตีซินซะแล้ว a weekly boss that I think many of us hate to face because of how her damage over time pierces through shields. And so we can expect that they want to break this down as fast as possible. คือมันเป็นเน็ต C6 ไงแล้วมันมี3ตัวช่วยกันถล่มอะแล้วมันแข็งซินไม่ทนไม่ไหว Normal players like us, normies like us, right? We do แข็งซินไม่ทนไม่ไหวไม่โดนเป็นเน็ต C6 แล้วตัวละคร3ตัวลุมกระทืบอะ well. Yeah, I'm honestly impressed at how quickly they were able to take it down without constantly relying on those little crystal flies. Because yes, a lot of us do that. But now, this is gonna be a very pivotal part. The second phase of La Signora's boss fight. Do they want to burst her down as fast as possible, or do they want to space out her HP to avoid her going into her massive iframes in the flame tornado? จะเข้าทอร์นาโดไหมนะ That they've reached these จะเข้าทอร์นาโดไหมนะ actually. ไอทอร์นาโดนี่ถ้าเข้าที่โคตรเสียเวลาเลยทันเปล่า Yeah, what I'm วาร์ป worried ยับเลย about เนี่ย is, will we see the tornado? That is นั่น going to be the thing นั่น that these teams want to avoid the most when they're going for La Signora, because that's just so เฮ้ย much ทัน time ด้วย wasted. But nope, we're not gonna see ทัน it ด้วย so quick from Team Sayonara, not even allowing the boss to utilize her final phase. Team Nothing to Lose now, gonna be going for the Mushroom Chicken themselves, the first boss that Team Sayonara took down, but they will take it down in quick fashion. Yep, and now they're moving on to the Magu Kenki. Eh? เออ Magu Kenki. ทีมเฮโซฟารูซานแล้วแบบว่ามันแรงมากเลยอะ Sometimes like in shadows, like one moment you think you're นอนแล้วเงินไหนมาเลี้ยงน้องปิง and then you just teleport somewhere. It's like, come on, man. I think สู้ๆนะครับ teleporting is just a very common issue among the bosses of Genshin Impact. เราไม่เล่นแต่ You think 4 ดาว you เลย already ใช่ got ครับ them on the rope, รอบนี้ you มัน can just jump away to มันแบน waste 5 a ดาว little bit more of your time. เล่นแต่ But 4 ดาว so far, not a lot of time wasted from either team. Team Sayonara should have not too much problem taking down the Magu Kenki, but now we can see Team Nothing to Lose going for the algorithm of semi and transient matrix of Overseer Network. I still don't know why its name is that long, but it's ดู cool, ใน isn't YouTube it? แล้วภาพแม่ง They're gonna try and take it ภาพ down ที่ผมเห็นแม่งก็ without แตก having อะ any electro on their team as YouTube แม่ง well. โคตรกระจอก But that's not proving to be much of a problem. Yeah, it's definitely not much of an issue actually. I mean, they've already defeated it. Oh, really quick right there. Team Nothing to Lose making up the point difference and now in the lead against their opponents. Ooh, that's a bit rough there. Xingqiu nearly dropping. You definitely don't want to waste time by dying during this challenge. But looks like they were able to take it down นี่ quite ตีไป simply. 10 นาที They แล้ว should เนี่ย be able to regain their point lead for now. But with 20 minutes left on the clock, this is still anyone's game. Yeah, very much anyone's game actually. And right now, Team Nothing to Lose are going to move on to the Electro Hypostasis, one of the first few bosses in the game. Meanwhile, we can see Team Sayonara going for the Thunder Manifestation instead. ไปตีนกเวน bosses, but pretty different in terms of difficulty. The Electro Hypostasis will provide 100 points, whereas คือ the เอาจ Thunder ริงๆ Manifestation เนชั่นข้างนอก will มันไม่ได้โหด provide ขนาดนั้นนะ 150, and their difficulty definitely going to reflect that. ดู No เฮโซ archers ต่อยดิ as เฮโซ well แม่งโคตรไว on เล the ย side of Team Sayonara, so they're gonna be depending a lot ไวมากเลย on Xingqiu's swords in order to reach this boss when it is in the air. Yeah, definitely. Thankfully, that thing does shoot up, though. Oh, and this is the part that I hate about the Thunder Manifestation the most. This cube-looking thing that chases you all around, it does a heck ton of damage. Right? Yeah, but we're shooting so well around the minute burst, but they have lost one member. สู้โคตรโดนกระแทกหน้า Absolutely not ideal. Meanwhile, we can see Team Sayonara as well. They're still working คือแบบ on เฮ the โซ boss. ที่มี You can see Xingqiu เบนเน็ตก็แตก already เหมือนกัน respawned, but เรีย needs บ to ร้อย take a long way home, teleport back. They've already made it, but that's gonna be precious seconds คือเฮ wasted. โซที่มี Yeah, ฟารูซาน time is มัน definitely of the essence. มัน You บียอน can't อะ just throw it away or waste it as you wish. Both of these players, they have something to bargain on.
Like they are definitely playing for something very important actually. Yep, and now we can see Team Sayonara going to heal at the statue of the 7. That is an option that is available for them, but they can only do it between boss challenges. They can't go and heal and come back in the middle of a ดู boss ดาเมจเฮ fight. โซนี่โคตร That's just a little bit อันตรงอันติ unfair. But ต่อย now, Team Nothing รวมๆกัน Lose, แม่งเป็น it's แส their น turn to take down the 8th Harbinger of the Fatui. Yep. And it appears that their strategy is to knock it down as well actually. No crystal flies needed here. Now, one thing that's actually quite handy here is the fact that Bennett C6 will provide pyro infusion within the grounds of his element. เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเบนเน็ต C6 เห็นไหมเบนเน็ต C6 ก็แบบเอาตัวละครมาไล่กระทืบไม่ต้องเก็บแล้วคิดสั้นไฟล์เลยอะ ทืบไปเลยละกันอะ Instantly we can see how quickly they're able to take it down and move on into the next phase. จะดูเบิร์ดจากเทโซ Ever the Pioneers, the first team to ไม่ขี้ challenge the Coral Defenders. เทโซต่อยไม่ขี้ Yep, the core advantage. เทโซต่อยไม่ขี้เตะไม่ขี้ oh my god Bishops actually. Like I even look. ไม่ขี้อีกแล้ว The pillars Nani? shooting stuff at you. In fact, it's pretty annoying actually. Yeah, very annoying. You have to be able to work on both. มันคือแข่งอะไรเหรอมันคือแข่งแบบว่าโลกข้างนอกแบบเก็บของตีบอสเก็บแต้มอะไรกันอะ Portal defenders do tend to be a lot more aggressive compared to other bosses. They deal a lot of damage as อะไรตีหมดแบบต้องเลซินเท่าไหร่กัน ตีไปตัวละ40เลยครับบอสละสัปดาห์มัน33ตัวแบบบอสปกติมัน40ใช่ไหม And on the other side of things, ไม่รู้เหมือนกันมีกี่ตัว Team Nothing to Lose has already taken down น่าจะเสียเกือบพันอยู่อะ Yeah, very ตีทั้งแมป good อะ work right there. Meanwhile, Team Sayonara still นี่ gonna เขาตี take อย่างเดียว a ไง moment to take down the Coral defenders. Look at the damage they're absorbing ร้อย here, but they don't mind. They don't need shields because they just have to stand inside the Bennett burst all the time to make sure that they're constantly topped up. Team Nothing to Lose now. Looks like they've actually started ใช้จอยเล่นได้อย่างเซีย their น path. I'm pretty sure they have defeated 10 bosses by now. So returning to the beginning, what they know they can คงงั้น take นะมั้ง down ไอดีเขาคง efficiently ให้ the C6 หมดแหละ Cryo Regisvine. Yep, one of the most simplest คง bosses C6 to ทุกตัวแหละ And it looks like มัน both ไอดี sides กลาง are อะ going to be going for the same option actually. Yeah, now we can see Team Sayonara. They'll be able to make pretty quick work of this as well. Bennett and Xiangling gonna be more than enough to defeat one of probably the easiest bosses in the game. But Team Sayonara, they've certainly บอสที่เป็นกระสอบทรายไม่กดอัดตรงไม่กดอันตีเลย by the progress that Team ตีธรรมดาอย่างเดียว is making. It does seem like they've already determined the specific order of 10 bosses that they want to defeat, and they're just repeating it. Yeah, exactly. Like just rinse and เฮโซใส่กระดิ่ง if it works, it's not broken. Why fix it, right? Absolutely. It already worked out for them previously. Why fix something that's already working? Team Sayonara now gonna be moving over to the Electro Hypostasis. It doesn't really look like they are repeating the path that they have taken, instead vying for a larger variety of bosses. Both strategies will definitely work, but it all comes down to how quickly they're เลือด able มัน to น้อย take down their adversaries. เห็นแล้วมันสมเพศมากเลยไอ้พวกลูกบาศก์เก่าๆกับดอกไม้ Actually. เห็นแล้วแบบสมเพศมากเลย Bosses,เลือดมันน้อยมากเลย don't know what hit them right here. Hopefully, they will have enough elemental application to take down these final remnants of the Electro Hypostasis. Definitely cutting it a little bit close because only Bennett can consistently take him out, but just barely able to make it. Team Nothing to Lose once again. Back to Child. Yep. เขาน่าจะมีสรุปให้ดูว่าแบบตีอะไรไปเท่าไหร่ It's like a กี่แต้มบ้าง merry-go-round, you know. You go น่า round จะมี and อะ round and round and eventually hit something. อืม Absolutely. Child obviously เกือบ gonna ไฟ be one of the easiest weekly bosses. บอกแล้ว Bennett C6 ออกจะดี Also one of the first. Now, some of you may be wondering มันเป็น why กระสอบ haven't ทราย these มากเลย teams gone for Storm Terror? Why ดี haven't นะมันไม่ these จำกัด teams อาวุธ gone อะ for เออ Anvius, considering that they ถ้า would จำกัดอาวุธกับแฟก be อาจจะ easier ยากหน่อย bosses to take down than แต่ Child จำกัดตัวก็ Now, Storm Terror ได้อยู่แหละมั้ง obviously a มั้ง single นะ player จริง instance, ๆสีดาวมันก็ not โหด ideal. Also not ideal is the fact that their main DPS on Team Nothing to Lose just died. Hazo getting taken out inside a domain as well, which means he's not going to be respawning and TPing back. เฮโซโดนต่อยตายในโดนชายต่อยตายในดันไอ้ฟื้นคืนชีพไม่ได้ But they will actually. They're doing a tremendous job so far, I must say. ได้แค่กินอาหารไม่มีเลือดอยู่ดี Absolutely. So far, point total still very close to one โดนชายตกในดัน another. But Team Nothing to Lose, we have to remember, they're going to be slightly behind here, just contemplating the points that were earned during the Carnival commissions. Yeah. Roughly a, how much was it? Roughly a 160 point difference
So not only do they have to be ahead of Team Sayonara towards the end of this timer, they have to be at least 160 points ahead of Sayonara. Yeah, that's Nothing definitely to something we lose. gotta keep in mind, you know, because อาจจะจากแบบระดับความยากเลเวลบอสอะไรอย่างงี้ right เปล่า now ไม่ it รู้ looks like they're gonna be preying on the Mago ผม Kenki. ไปล้างจานมาดิขึ้นมาเขาก็จะต่อยกันแล้ว Meanwhile, Team Sayonara going for the Aeon Blight Drake. Once again, we're gonna be seeing repeats of bosses here. From what I can tell, อันนี้มาตีตัวเดิมแล้วเนี่ย what are going to be อันนี้คือเขาจะตีจนหมด bosses 30 นาทีเลยเนี่ย down. And honestly, they're not all โอ้ that แข่งอย่างกับเกมแบบ different from one another. They are specifically นี่ avoiding คือ bosses อีสปอร์ต that จริงจังเลยเนี่ย require very อี specific สปอร์ตเกนชิน takedown, things like อีสปอร์ตเกนชินจริงจังเลยเนี่ย hypostasis, แบบจริงจังจัดๆอะ the what was Rodea again? What The was Rodea of Luck? the Rodea of Lock? There was another name for that boss. I suddenly cannot remember it. I can't remember it. It's like the more general name for. Why can't I remember this all of a sudden? Someone is about to tell me how can you not remember this boss's name? For some reason, I really cannot. I can remember their actual name. I can't remember the boss name. I don't even know how that works. Yeah. But anyways, it looks like the cycle is repeating once more as Sayonara are back to preying on child. แล้วก็กลับไปกระทืบชายเหมือนเดิมเลยนะ Child, definitely not going to be catching a break here. I don't think he minds too much. You know, he's a battle maniac himself. He's definitely enjoying a lot of this. But meanwhile, we can see Team Nothing to Lose now going back to the Thunder Manifestation. Very difficult boss to have to deal with considering their lineup. Hazo not going to get as many chances to just punch it down as compared to other bosses. But they're doing a pretty good job of just keeping the Thunder Manifestation in place. And again, Xingqiu so เอโซมันต่อยแรงมากเลยแต่แบบ easily กูเห็นหลายรอบมันไม่ขี้ใส่หน้าบอลเลย out of melee reach. ถ้ามันกด E ไปกดอัตติไปมันชอบไม่ขี้วะ And looks โดน like ลดขี้เลทเนี่ยดูดิมันขี้แล้วมัน120,000อ่ะโคตรแรงเลย with the Thunder Manifestation because แต่แม่งชอบต่อยไม่ขี้ประเด็น they have quite a lot to catch up. I mean, like on screen, on paper, it looks like they're ahead by 60 points, but that's not taking into account that the 160 deficit. วันรอบแบบใช้เลซิน And that's why it's so 1,130 เลยอะ important to be able to get that victory during the carnival commissions as well. I think a lot of teams, a lot of viewers may think, the traveler trial is going to be more important because you just get way more เว้ย points ถ้าเป็นเน็ตมีโล่อีกผมว่า โอ้มันเก่งไปอ่ะ differences you get from the เหลือที่ไว้ carnival เทพไฟบ้าง now เออ already proving to be a little bit of an issue because yes, nothing to lose, they're ahead in points, but it's not quite enough to make up for their loss in the first half of this round. Yeah. And looks like we're back to the cryo hypostasis once more. I'm running out of things to say here. And it looks like they're actually going to be opting for the bowling method this time. Yep, the bowling method gonna be Speed run boss. tried and tested. Speed as run of boss now. ทั่วแมป It does seem like both teams have settled in on a pretty consistent rhythm. They know exactly the pattern of bosses that they want to clear and how quickly they are able to clear them. So all that comes down to at this point is consistency. Whether or not these teams ไม่ are รู้จริง able ทำ to คอนเทนต์นี้ไม่ได้ consistently อันนี้ official น่าจะ beat these bosses อันนี้ official น่าจะ and support not ด้วยมั้ง die like what we witnessed here. Again, that is going to be time wasted. Xingqiu very อันนี้ official น่า important จะ support ด้วย character to this lineup for ก็เลย setting up those elemental มี reactions. ไอ้พวกนี้ใช้ and like, พวกไอดงไอดีนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน 4-star characters are like, if you choose to go with more defensive oriented type characters, then you're gonna lack on the DPS, unfortunately. And right now, it appears that we're back to โอ้ taking โหแม่งต่อยโคตรแรงเลย the scratch. เฮโซไม่ต่อยแรงใช่ไหม Plumterishroom, I think, for team nothing to lose. Meanwhile, the cryo hypostasis is once again getting picked off. นับหลายตัวเลย It's gonna be all of these ต้องลองจัดแข่งด้วย similar bosses. In terms of weekly bosses that are being defeated, it is actually only Child and La Signora. So that's not all that surprising here when you compare to the other bosses that they have an option of defeating. Obviously, เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่เนี่ย น่าจะไม่ถึง 10 นาทีละ are gonna waste a lot of time. นี่เขาตีกันไปจนปวดนิ้วหมดแล้วมั้งเนี่ย Even though he himself อันนี้คือ2 ทีมพยายามสแปมตัวเดิม he รั deals ว a lot of damage and you don't have Zhong Li to be able to ๆตี tank it. ตีตัว And ตี you ง่ายๆ have ไว้ to ก่อน wait for him to transition between elements as well. So it's very understandable why these teams have picked these specific boss lineups. Yeah, and also, you know, like the Raiden Shogun herself, she has a huge health pool actually, so it's really understandable why they don't go for her. In fact, opting to go for the simpler bosses instead. Absolutely. Now, let's talk a little bit about the lineups that these two teams have chosen to use thus far. Again,
no change in party setup at all. เนี่ยเมื่อกี้มีตารางด้วย trying to buy as much time as possible without having น่าจะสลับหน้าจอผิดแน่เลยเนี่ยที่เราเห็น Excel เนี่ย Wait, are they swap? No, they're just entering the domain. Yeah. And we can see Team Sayonara, they've got a pretty support-oriented, like no main DPS, whereas Team Nothing to Lose, they have Hazo buffed by Faruzan. Which of these two lineups do you prefer, personally? I go more towards the Hazel team actually, like Team Nothing to Lose. I much prefer what they're doing because I like to have a main ตีซิน DPS. อีกแล้วเหรอ But hey, if it works, why not? Yeah, why not indeed? I can see where you're coming from. Having a main DPS does make it a lot simpler to delegate responsibilities. ดูเฮโซต่อยแล้วแม่งโคตรเพลินเลย need to do. But at the same time, having multiple support characters doesn't necessarily mean แรงจนโกง there อ่ะ is a lack of DPS. ดูดิ140,000 อ่ะ There isn't one specific character dedicated to doing it. And I think that actually is pretty effective as ถ้ามันต่อยรัวกว่านี้นี่ like โบเค็น like Bennett, because there's just so much utility on นี่ these ขนาด horses. คูลดาวน์10 วินะ Can't argue with that because it's really true. Just look at it yourself. And also, we're back to La Senora once more. I feel bad for these bosses, you know, repeatedly getting tormented by these players. Yeah, they signed up for this thinking, oh, I'm going to be a weekly boss. I just need to fight the players once a week. But all of a sudden, they're getting rushed down multiple times in the span of an hour. And this is like, this was not on my contract. Yeah, definitely not. Alright. It appears that based on the difference between the scores, Team Nothing to Lose, they're performing much better. In fact, they've made enough to make up for the deficit from เอ้ Carnival. เรียบร้อย Yeah, so it เอ้ does look like what Tornado the Hazel composition แล้วก็เลือกมาตีตัวนี้ด้วยนะ ไอตัวที่ถ้าตีไม่ทันเป็นทอร์นาโดประมาณ 10 กว่าวิอ่ะ to their lineup because these more niche supports ก็ characters ยังจะอุตส่าห์มาตีอีกเนาะ like Faruzan, like Kujo Sara, like Shenhe, you don't see a lot of universal use for them. But when it comes down to their มันลีลา particular สินอ่ะ niches, they do add a โอ้ lot. ดีกว่าจะ And in ตาย this case, having อีกทีมหนึ่ง access to เขาตีได้ a 2-3 ตัวแล้วมั้งมาตีซิน Faruzan ตัวเดียวอะ adds a lot of crit, adds a lot of minus resistance for Hazel to take advantage of. Yeah, definitely. And I hope that they did build the teams around the constellations unlocked because do take note that all characters are unlocked, every single one of them, and they'll all be at C6 constellation actually. Something that most of us wish we had, but Yep. we'll never have it. Absolutely, but being able to build around those C6 constellations is gonna be very แต่เฮโซ important มันต่อย here แรงมากเลยอะ really maximize on the มันแป๊บ utility เดียว of เองอะ the characters. As you can see now, Team Nothing to Lose once again gonna be wailing on La Signora, whereas Team Sayonara definitely fallen behind in terms of their pace. Now going for the Magu Kenki. Again, a very annoying boss because he as well has a lot of iframes. He looks like he's standing there. It looks ต้อง like ดูอ่ะ you can ถ้าทีมนี้ smack him, ถ้าทีมนี้ไม่ but ติด you เฟส just ทอร์นาโด can't. นี่ And that does waste a lot of time, คงดี especially on a team composition that relies คง on เร็ว these อะ elemental bursts. คือตอนนี้ If you คะแนน drop ก็ your นำอยู่แล้ว burst นะ at a bad time, คือตอนนี้คะแนนก็นำอยู่แล้วนะ damage wasted. ถ้าต่อยไปแล้วไม่ติดเฟสทอร์นาโดด้วยนี่คือ That's right. We abuse น่าจะนำโด่งเพราะซินน่าจะแต้มเยอะ think about it. Like just denying the elemental burst is gonna be such a huge drawback for the players, but that shouldn't matter here, I feel. And Team Sayonara, they're ถ้าเขาต่อยทันนะ they're gonna try and take this back home with them. Yep, things definitely ตัวไม่ starting โคตร to โคตร look quite โคตร tight. กวน Nothing to lose, still maintaining a pretty solid lead right now. That is going to be 100 and oh, hold on, that is now only a 50-point difference again. These weekly bosses really add a lot of นิดเดียวเอง to เอ้า their ต่อยมืด Nothing to lose again. Really needs to close that gap. They need so many ต่อยมืด points. แม่งเอ้ย And that's they can't be oh, fine. ตายทั้งทีม bad. Right. That is really bad right there. ตายทั้งทีมเรียบร้อย You have to reset the domain and ตายหมด again. Yeah, because in domain. อ้าว your เกมพลิกปะเนี่ย เกมพลิกหรือเปล่า And in this challenge, เกมพลิกหรือเปล่า ระวังโดนซายุนาระแซงนะ Oops. Yep, food buffs, potion buffs are not allowed on all of these teams. So if you guys are wondering why don't they just use Adeptus Temptation, that is why. อ๋ There's อ a ห้ามใช้อาหาร restriction on ด้วย that. And that is going to give so much time for Team Sayonara to catch back up because nothing to lose. They have to TP back to the statue. They have to regen. They have ต้อง to กลับไปที่เสาแล้วก็กลับไปที่ดันอีกรอบ from the beginning. They were already in the second phase. ตายทั้ง That's ทีม gotta เลย hurt. That's definitely gonna hurt. It's gonna put a dent in their plans actually. โดนซินเผาตาย They're just แล้วก็กลับมาตีซินต่อ Meanwhile, แก้แค้น nothing to lose. Revenge They're gonna give it- อ้าว they're gonna give their second ซายุนาระนำแล้ว to น่ะ Senora this time.
Yeah, looks like they're gonna be choosing not to use their คือถึงเขาจะติด passive เฟสทอร์นาโด to อะ skip แต่เขาไม่ตาย for something else. The อันนี้ก็คือ points เข้า earned ทอร์นาโดไว้ต่อ from this week ไม่พอตัวเองตายด้วย would be very valuable to make up that difference. หาย But แล้ว what did it หายแล้ว cost them? Team Sayonara now have the lead, and we know Team Nothing to Lose, they are the ones in a disadvantageous state going into this stage. Yeah, it's very unfortunate for them actually that Bennett died because, you know, when you're having a race against time, you're definitely going to want as much damage as you can, but that also means that you're sacrificing tankiness, maybe even some health regenerating characters, you know, the healers and so forth. You're going to be sacrificing that in terms of damage, which I totally understand. ถ้าเกิดว่ามันสูสีกันคนแพ้มันก็คือคนพลาดยังไงล่ะ Actually, one wrong move and your whole party's dead actually. Well, in a ใครพลาดเยอะกว่า carnival ก็ like แพ้ this, sometimes you just gotta go for that high risk, high reward. Playing it safe, as you mentioned, is gonna cost them time. If you go for a character specifically for giving shields, that is a whole character's worth of damage that you could be missing out on. And when you're racing against the clock, against your opponents who are evenly matched on เหลื the อแค่ other 3 นาทีเอง side of the table, every single moment is going to count. Yep. ไอ้นกนี่ก็วาร์ปไม่หยุด We เลย have อะ 3 minutes left actually. It's getting really close, but as of now, โคตรเกลียดไอ้สกิลเหลี่ยมๆนี่มันส่องพื้นนี่เลยอะมันน่ากลัว เจอในอบิสนี่แบบร้องอะ points from Carnival Conditions. If they add that in, they will definitely have the lead. So Team Nothing to Lose definitely gonna catch up, you know. And Zuko just เออ ใช่ เฮ That's โซ around ต่อยพลาดอะ Thunder manifestation hurts quite a lot. Now we can see. Oh no! โอ้ Bennett โห is แล้วติด dead. เฟส On Team Nothing to Lose, no healing on this team. แล้ว Hazel dropping แล้วเบนเน็ต low as ตายแล้ว well. เหลือกันอยู่ 3 คนแล้วแบบเลือดยังปิ่มแล้วโดนทอร์นาโดเผา โอ้ my I god don't know what they're called. I don't know if they have a name. I probably should. โอ้ my god They're able to just โอเคเลือดเหลือนิดเดียวไง just barely. That's a sigh of relief. Yeah, definitely. กูเล่นดีมาตลอดไปติดที่ซิน เอออยู่ดีไปติดซินเดี๋ยวเลยมันต่อยพลาดอะรอบหนึ่งอะ Failing to defeat a boss twice in a row is basically ไหม going to be บอสเกมเนี้ยกวนตีนจะตาย SEA Carnival here Yeah, because definitely. เหมือนง่ายนะ all of the teams แต่แม่ง are ชอบแบบ very อยู่ดีก็ strong วาร์ปหายไปไหนก็ไม่รู้ Genshin Impact players, very knowledgeable, very skilled มันไม่มี travelers. ใครตีหมาเลย And แล้ว they're มัน just not คงไม่มีใครอยากตีอะ now for เพราะว่าเขาเลือกตัวมาแล้วอะ mistakes เขาไม่ได้เอาตัว to หินมาเลย go อะ uncontested here. You ท่าอื่นมัน see ตี your ช้าดิ opponent, you see, ooh, they just made a huge mistake. You're just gonna keep going. Yeah, you definitely gotta keep going. You can't just like, you know, back off or like. ไม่มีใครเล่นโนเอลเลยเนาะ You know, there's 1 minute and 20 seconds left actually. Time is catching up with them. Only a single minute left. Team Nothing to Lose. They've actually done an admirable job of regaining their point lead in this short span of time, but it is still เออ not คลิกเมาส์มาครึ่งชั่วโมง I'm แล้วเนี่ย very worried เฮ้ย about แต่บางคน them ก็ right กดจอย now ไงเนี่ย as คน they นี้ก็กดจอย continue. เนี่ย They're gonna be repeating their path now once again, heading to visit their good old friend the pirate. อ้าวไปตี Regis ไปตี Mine, แย่ whereas 2 ตัว Team Sayonara, next stop going to be the Coral Defenders. Now this worries me a little bit because with 1 minute left on the clock, I do feel like going for an easier boss would be more ideal. Yeah. I'm not but- sure you could take down the double bishop in 1 minute. Although true, but you อู้แม่งต่อย140,000เลือดแม่งหวบเลย before you can take it down. So perhaps they use their chance. ไปตบชายต่อด้วย Actually. And also do note that they can't see each other's scores if I'm not mistaken. So นี่ตีซินเสร็จแล้วคะแนน Sayonara, they ขึ้น might มา think they're ahead, but in fact they're gonna catch up. Well, I think แต่ what's จริงๆมัน important ควรจะห่างกว่านี้ for นะ these teams is just to acknowledge that คือในระหว่างที่ตีซินพลาดไปรอบนึงนี่คืออีกทีนึงเขาแบบว่า ซายุนาระกูตีอะไรไม่รู้บ้างไปแล้วน่ะ Focus on your own game instead. And with the final 5 seconds left, I don't think either of these teams are gonna be able to successfully clear out their final boss. So the point totals gonna be pretty locked in at this หมด stage. เวลาแล้ว Cannot be too certain. We have to wait for confirmation from the side of production to make sure we can determine which of these two teams will be heading into the semi-finals. Yeah, but just based on watching alone, right? Who do you think won? Oh, that's a difficult question to answer there. Considering the point totals, Sayonara probably are just slightly ahead, but I'm honestly really impressed with how quickly Team Nothing to Lose was able to make up point differences. It looked like they were behind from the beginning, then they catch up, they lead, they actually died to La Signora, but they're still able to maintain a very even point total. Yeah, that's pretty impressive by them, honestly. I thought that they were gonna be permanently behind. Oh, we've just received news that our winner's gonna be right.
Okay, looks like we've heard it. It's time to announce the official results. Our first semi-finalist for the Genshin Impact SEA Carnival is none other than Team Sayonara, our winners of our first quarter-final match today. Yeah, huge congrats to them actually. Props to them because they mounted how should I say this? Nothing was actually mounted quite a comeback, but Team Sayonara was able to stop that, put it on a halt, and grab this victory with them. Yeah, grabbing that victory and ชนะเฉยเลย very proud right now, and they should be. That was an impressive showing, a really strong ซายุนาระชนะเฉยเลย of these teams, and definitely evenly matched as well. Excited to see who's gonna be up against them next. And now we ก็บอกแล้วเฮโซไปต่อยพลาดในซินตรงนั้น Let น่ะ us have a look. เห็นไหมคือตอนแรกอะดอตติงชูรูทมันก็นำแหละแต่พอเฮโซมันต่อยพลาดใช่ไหมมันต่อยพลาดมันก็เท่าไหร่แต่มันตายทั้งทีมแล้วมันต้องเริ่มใหม่ไงก็เลยกลายเป็นว่าเสียเวลาตรงซินตรงนั้นอะ2 ต่อไปเลยแล้วคือระหว่างนั้นก็คือซายุนาระกูไปแบบตื้อดีไม่ไปฟาร์มไหนก็ไม่รู้แล้วไม่ไปฟาร์มไหนก็ไม่รู้แล้วอะขอบคุณการ์ดมากนะครับ2 เดือนขอบคุณมากครับ with some rewards and the pride of knowing that they were able to make it this far. Congratulations, GG, well play to Team Nothing to Lose and to Team Sayonara. Good luck. อ๋อมันมีคะแนนคอมมิตด้วยนี่หว่าเนาะWe'll get to มัน see มี them มันมีของคอมมิตด้วยนี่หว่า Yeah. ไม่ได้นับแค่ไอ้นี่อย่างเดียว So มันมีคะแนนคอมมิตด้วย what just happened? Like, let's ไอตอนที่แข่งก่อนหน้านั้นอะ I'd say that at first things looked like it was really head on head, but nearing the end, they managed to keep that pressure from start all the way to end. Actually, I think that's quite incredible. I thought it was gonna be like quite a clear cut, like we're gonna be able to see who's gonna win first, but constantly it's so difficult to tell, right? Because at first it looks like one side's on the how should I say? At first it looks like they are low on points, and next thing you know, oh, they suddenly came out, and we have no idea how they did that. So I guess it's maybe the rhythm and the order of bosses they fought in. That's quite impressive, actually. Yeah, honestly, I don't know what goes through these players' minds and what kind of strategies they're thinking of when they decide, okay, we're gonna go for this boss first, we're gonna go for this boss next, because it just seemed really efficient. It seemed like they were very comfortable with what they were doing, they were very knowledgeable in their objectives, and when it comes to things like this, stamina gonna play a pretty big part, because you think, playing Genshin Impact is very chill, very casual, very fun, and of course, it's still fun here in the SEA Carnival, but you gotta make sure that you don't end up dropping your momentum, losing your grip here and there, because fighting bosses for that long straight really does take a toll. It does take a toll, actually, in terms of both mental and physically. Like, you gotta be moving your fingers on keyboard, something like that, right? And then also the mental strain. Like, I could feel that Team Nothing to Lose, they must have had a huge panic when Bennett died, actually. Their one and only healer. That's always the risk, right? When you only run one character as a Bennett ตายแล้ว panic you have no shield. Once that character Bennett ตายแล้ว falls, panic you're stuck in a really awkward situation. ใครๆก็ใส่ Bennett ไปว่ะ During the second time they were facing La Signora, แข่งอะไรเหรอ they already got her จะอธิบายยังไงดีอะ that Bennett's death didn't actually เดี๋ยวรอดู matter too much, but it's still เดี๋ยวรอดู very คู่ต่อไปก็ได้ close, นะ very tight. And that's just really เพราะว่าพูดไป unnerving. ไม่เห็นภาพอาจจะไม่เข้าใจ You're thinking, will they clear it? Will they not? Who knows? Yeah, it's very hard to tell, actually. But once again, เขาแข่ง congrats to Team ไลฟ์ลูก Sayonara. เดียวรู้ผลเลยเลย And แยก right now, แยกแหละน่าจะมีวันพรุ่งนี้ด้วย Oh, sorry, scratch that. So I think that if this is our first quarterfinals, then the rest of today might be quite the show, actually. But here we have the players, and A good show of sportsmanship from both sides, both teams acknowledging that they put up a good show, they put up a good fight, and of course, in the end, we all love Genshin Impact. So let's pose for a group photo here. รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ Congratulate to both พอแบบ teams for พอ making it Genshin มัน this มีอะไรแบบ far นี้มันรู้สึก and แปลก demonstrating what it means to truly be a traveler of Tibet. yep. And also, do remember once again that this is a carnival, not a tournament. So we're glad that everyone's in the spirit of having fun. They're all enjoying the time, because that's what counts, actually. Absolutely, and you can see both teams definitely getting
to interact with each other, having fun. They know even though they might be competitors, they are all enjoyers of the same game, lovers of the same title, the same characters, the same waifus, the same husbandos. So you know, we can all connect over these joint things. Yeah, definitely. And it's all about what gaming is about, เอาไอ actually. เทมสวัสดีครับ Because it's not always about the straining, it's not always about the sleepless nights, it's not always about winning the prize. I mean, we could have fun in games. That's what games were created for in the first place, actually. Absolutely, and having fun is what the SEA Carnival is all about. So, just to provide a little bit of an update to anyone who might be joining the stream a little bit late, you're currently watching the Genshin Impact SEA Carnival playoffs happening live here at Comic Fiesta KLCC. If you guys are in the area and you don't know this is happening, make sure to drop by and have a look. And for those of you joining us from online, thank you very much for taking the time to witness this glorious and eventful event. Yeah, definitely appreciate all the support that you guys give. And do know that we appreciate it a lot, actually. Absolutely. So make sure you guys don't go anywhere. There's still going to be 3 quarter-final matches to close out the day where we are going to be chopping our team pool in half. We're going to be seeing 4 teams moving on to the semi-finals. Now, of course, we have to thank all of the viewers for joining us, but we also have to thank the people who make all of this possible. Our sponsors, our organizers, Genshin Impact SEA Carnival, of course, going to be sponsored by Genshin Impact themselves, organized by IO Esports, and supported by Predator. Thank you very much to all of these parties because they're the ones who ขายของ made this ช่วงขายของ possible in the first place. Yeah, huge shout out to all of them, actually. Because without them, this couldn't have happened. Like, this entire thing, it couldn't have been organized. เขาขายเราก็ขายบ้างดีกว่า Association, groups, companies, whatever you call them. So, เขาขายเราก็ขายบ้างดีกว่า Seriously. Make sure you guys show them some love. We already love Genshin Impact, but make sure to let the other sponsors, the organizers know that we appreciate this whole event. Because ทำไมนั่งไปนั่งมา I've already highlighted a few times. Genshin Impact is น้ำ not มันหมด really อีกแล้ว a วะ competitive game. It's not really something we get to watch in this sort of manner, but this has been made possible. And I'm hoping to be able to see more events, more carnivals like this in the future. And if you guys agree as well, make sure to show them some support, some love. Yeah, definitely. Whew, that was quite the show, I must say. Absolutely. Like, what are you feeling right now? Like, now that we've actually gotten a taste of this format, the carnival commissions and then the traveler trials, what are your thoughts? How should I say this? Well, it's proved that even though Genshin's not like a competitive game or anything, it shows that even when you're just having fun, you can turn it into quite a competitive scene, if I might say. And, you know, because, let me be honest, when I first heard of a Genshin competition, or like even a carnival in some sense, I was like, how are they going to make a competition out of this, actually? But now that I see it, it's possible, actually. Anything's possible. Anything is possible. I think that's a good tagline overall. Having the SEA Carnival become a thing, and that's possible. We get to watch all of these players come from all over Southeast Asia to enjoy the festivities together, to show us what they've got, to demonstrate our abilities as travelers of Tibet. Anything truly is possible. So the next time you guys are thinking, I could not possibly roll this 5-star character, remember, anything is possible. Anything is possible. I must say that I hope the next 3 matches, if they're as Anything they is are possible. as entertaining as this one went, then today might be quite a good day, actually. Plus, with all of the fans heading down here to Comic Fiesta today, quite an entertaining day, if I must say. Definitely, definitely. When we watched both of these teams, they decided to go for the strategy of having just one party, so they don't change their lineup at all, even though they have the option of 4 different party setups tailor-made to specific bosses. So, like, what do you personally think? Do you think this is a good idea here? Do you think maybe they should go for more varied lineups? Like, what do you think? Wait, sorry, can you see what you said just now? I kind of got distracted by something. I believe, like you know, they both used one party lineup, right? Both teams. Do you want to see more of that? Do you think that's the good strategy, or do you want to see
different lineups from one team. Like they have 4 parties. Do you want to see 4 parties? I'd say that, it's up to them pretty much, honestly. But in terms of preference, I'd say that this one party trick, it's worked quite effectively, actually. Like when you invest more of your time, it's actually quite like a trade, actually, right? Like when you invest more of your time, more of your knowledge, when you invest it a lot into like artifacts or maybe even weapons, characters, which one you're gonna pick, it's quite good actually, and it appears that it's quite effective. So it's more like a quality versus quantity sort of thing, right? Would you prefer to have 4 different party setups, or would you prefer to have one super well thought out one? It's kind of something like that. And I guess that different situations may call for different scenarios. We never know. Yeah, I guess in terms of efficiency, we've already gotten to witness both of these teams use one party lineup, and not having to switch lineups between bosses definitely does seem like the more efficient way to go. But if I have a little bit of personal bias, obviously, I want to see more different parties, You see more characters, they're the life's blood of Genshin Impact. We all love our waifus, our husbandos, our whatevers, Our whatevers, yeah. Our whatevers. Yeah. Because, I guess see where you're coming from, because if we want to see more diversity, ทัวร์นี้มันจะมี diversity between the teams, มันจะมีแบบว่า going for the 4 party setup, it's มี quite คนเล่นเป็นผู้หญิง experience ไหมวะ actually, because so far we haven't seen very many. In fact, we haven't ไม่ actually ค่อยได้ seen เห็น anyone pull something like this off. So if the following teams that are gonna play next, if they do try this strategy, it'll be quite the eye-opening experience actually. Absolutely. Are there any characters specifically that you would like to see in the following rounds? Like we got to see the common use of Bennett, Xingqiu, we got to see Sucrose, we got to see Hazel, Faruzan. Who else do you think deserves to be put on a Traveler Trial party lineup? No personal bias here, but the new character Scaramouche or the Wanderer, if he gets picked, then that's gonna definitely be something entertaining, because do note that in Carnival commissions, he can fly. That's so true. You remember the coconuts we were talking about? Because I'm not gonna try and pronounce that name, I'm gonna butcher it so horribly, but imagine being able to just fly up, you levitate, and then you pick it. That's quite nice. That is true, that is true. And again, having characters that can have that utility of doing damage while also helping you move across the map more quickly are always going to be valuable. So we get the feeling that in future Carnival commission stages, we're still going to be seeing a lot of Yelan, which on one hand is, I guess, a little boring, but you can't argue with efficiency. But let's move over to our host real quick. I think she's got some things to do, some interviews to happen. So, Choo Choo, take it away. Thank you for amazing casters, none other than Sadafa and also Julian. You guys been awesome. A very interesting match, and congratulations to Sayonara again. But not just that, we have more happening here in KLCC. If you guys haven't got a clue, we are having the Genshin Impact Southeast Asia Carnival. I'm Chuchi, I'll be your host for the entire 2 days of the Comic Fiesta. But you know what? We can't wait to see what's happening here. One of it is going to be the amazing cosplay. Come on, guys. Oh, they're so cute, by the way. Like we have... Come. They're so scared. I'm so sorry. Come here. I love Naida so much. I love Hu Tao. So what's Hu Tao? Philo. What's your name? Miss Naida. มีคอสเพลย์ด้วยเหรอวะ Shy. It's okay. ไม่ได้ยิน น้องเขิน Kenny? น้องขี้อาย Oh, so cute. น้องขี้อาย Kwin. น้องขี้อาย น่ารักจัง God, you're so well. I'm so sorry. This is, you have น้อง channel? ขี้อาย Oh, but do you have any? But you guys should come over. Look at how great. Just spin over for us. Look at this, Naida. Do a bit of Naida cosplay for us. How Naida does it? It's like she's so shocked. She's scared. Can you turn for us? Yeah, look at it. Oh, the details. The bells, everything. She's so cute, by the way. She's like real Naida. I wish she can actually jump, like how she did the skills. But for Hu Tao, look at her outfit. Can you have a bit of a twist for us? Yeah, there you go. I don't know if Hu Tao carry a handbag, but it's okay. ผู้เฒ่าสะพายกระเป๋านะ About this event so far? It was fun. Fun? Yes. Is this your first time cosplaying Genshin? Not really.
Do you do other characters too before? What characters you actually do? Ganyu, Albedo, Xiao, Kazuha, and Kokomi. โอ้เขาคอร์สเยอะเหมือนกันนะ You literally do everything. Kaylin, come here. Come here, baby. She's so ทำไมน่ารักยังไง What do you think of ทำไมน่ารักยัง Impact Carnival and Comic Fiesta so far? It's good. It's good. Yeah. You have fun? Yeah. Do you cosplay other Genshin Impact characters other than Nahida? No. Your first time? Really, your first time? อันนี้ Wow, she did it so well for her first time. Oh my god! You do it yourself? No. You have a team helping you. Some people, yeah. There's people helping her. I mean, like, that's why are you getting frustrated? Come here. น้องเขาเขินอ่ะ Nahida, มันน่ารักยัง okay, don't do this to me. I love my Nahida. But, มีกระเถิบออกด้วย but for first time cosplay, I have to give มีกระเถิบออก of เฉยเลย respect. You did such a great job, and we as a น่ารัก community มากเลย do love you. Don't be so scared. ก็คือแบบคอร์สครั้งแรกเลย First นะ time to actually stand out in a crowd, bringing her cosplay for the first time. ก็ with คือ a team. คอร์สค And รั้งแรก this เลย is นะ a bold choice. Not everybody have the courage to do that. So props to you. Yeah. Okay. She's still scared though. So far, have you guys been watching the tournament? No. No, okay, but guys, you play so much. But thank you so much for our Hu Tao and also our Nahida. Don't forget to, look at all the pictures of the cosplayers as well because things has been amazing here in the KLCC Convention Center. But we're back for our players for the Genshin Impact Southeast Asia Carnivals. So, Costas, take it away. Oh, sorry, it's actually going to break. So, yeah, we're going to take a break for a bit, guys. Bye. เขาเขินกล้องอ่ะแต่น่ารักจังเลยต้องมีทีมอะไรบ้างเนี่ยปีแบดดี้วันสควอตกับอะไรอ่ะอ่านไม่ออกยูฮูเหรออีฟ Hey, you there. We heard there's an inn near here. Gonna need you to show us the way. We won't ask twice. มันช่วงพักอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ช่วงพักอ่ะผมจะเอาไอ้หน้านี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยเราจะได้ผมจะได้เข้าเกมไปเรื่องของตัวเองแป๊บหนึ่งนะบินครับ จะได้เข้าเกมไปเรื่องของตัวเอง มันเริ่มอีกทีคือ 4-5 You'll die 1,000 deaths for this. I look forward to that. Sadly, you won't be there to see it. ละมุดมันหล่อจริงๆ What a waste of space. หาอะไรกินนะผมกินข้าวไปเมื่อกี้อะตอนก่อนมาสตรีม ช่วยคิดชื่อละมุดหน่อยเหรอ You were looking for trouble. ชื่อละมุดเหรอ Blame by yourselves. We're done here. Next เอาจ time. ริงๆนะขนาดของตัวเองผมแบบว่าผมยังนั่งคิดตลอดการเล่นเนื้อเรื่องเลยอะถ้าให้คิดตอนนี้แบบสดๆคือน่าจะไม่ได้อะวันเนี้ยประชันความกล้ารอบ2 Once more. เขาไม่แจกโค้ดอ่ะ อยากได้พีโม
ทำไมเราโลภอย่างนี้อ่ะคือคนเรามาดูงานหวังได้เพชรเหรอครับใช้ไม่ได้นะอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้คนเราคือผมจะร้องแต่เมื่อวานแล้วเดี๋ยวขอลงกับพี่อีกรอบนึงเลยBut the soldier didn't have a heart and didn't know where his feelings came from. One day, his owner didn't want him anymore and threw him away into a fire. But even in the flames, his eyes never left the ballerina. ใช่หวังได้ The people found a tiny heart in the ashes left by the fire. Probably ashes in the shape of a heart.But that's not a real heart. Maybe. But what if hearts can be born from ashes? How dare you die like this? And break your promise to me. ว่าจะลองละมุดตีหมาข้างล่างแต่เมื่อวานเลยยังไม่ได้ลองเลย It's just ashes.Nothing left but ashes. If only I could have burned to death in that fire too. No. In fact, I wish I'd never been born at all. บอสเกิดช้าด้วยบอสเกิดช้าด้วยกูโยนโอชิไม่โดนอีกแล้วเบื่อมึงจริงๆเลยลูกแก้วธาตุก็น้อยไอตัวเนี้ยไม่มีอะไรดีเลยเห็นทีมนั้นเล่นเฮโซแล้วอยากปั้นตามไอ้ห้องนี้มันอะไรนะThis arrow deals anemo damage based on the damage of her fully charged normal attack. Parthian shot. ผม The hurricane arrow will apply เอาเสียงไว้ก่อนนะ collapse effect to the enemy or character. รอเขากลับมาเอาเขาบีไลท์แบ็กแป๊บนึงโอ้ยล่องหน
ล่องหนเนี่ยล่องหนล่องหนตีไม่โดนด้วยนะเนี่ยมันไปล็อกไอ้นี่แทนหมาก่อนลองดิได้โปรดให้กูลองเถอะอยู่ไหนแล้วเนี่ยก็มันก็ดูโฮมมิ่งมาดิมันโกงอะมันเลี้ยวอ่ะดูหัวหมาดิหัวหมานี่น่าจะช้าถ้าไม่ใช่ละมุดตีโหแล้วใช้ละมุดตีมันเจ็บป่ะดิใช้ละมุดตีมันเจ็บป่ะดิ揺らぐことなし天理チョーク鉄人俺につけ運命よここにいでよ王のおとりだどりゃオラオラオラ砕きやがれ久々の獲物だ坂よ過信を起こせ剣女盤石逃げられると思うな鉄人難攻不落進軍そりゃお前のโดนไหมวะโดนอยู่แล้วมาโดนด้วยนะเราบินเลยได้ไหมみんながそばにいて後悔しても遅いとまいや礼をわきまえる虫けらだやเลี้ยววิ่งโอ้ไม่มันออกแบบว่ารัวจังอะโอ้ลูกนี้แบบเซตให้มันเต็มไปเลยดีกว่าถ้ามันจะบินบ่อยขนาดนี้ผมไม่งั้นน่าจะจบไปแล้วเนี่ยโอ้อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่เสกสักทีเหรอ What ถ้าเราฟูลบัฟไปตั้งแต่แรกเราผ่านไปเลยเนี่ยอะไรคือข้อกำหนดมึงในการเข้าเฟสก้อนหินวะ What ถ้าเราเซตเต็มนี่คือมันจบไปแล้วอะหมาแม่งอะไรของมันเนี่ยเราต้องมาตีช้าๆเนี่ยทีละนิดเนี่ยโหแล้วอย่างอื่นเลยโอ้อะไรคืออะไรของมึงเนี่ยไอหมาไอเราก็อุตส่าห์แบบว่าไม่ทำอะไรเก็บอันนี้ไว้
งงเว้ย属性を見下ろすわしに手を出すつもりか遅いよし出発だ風よ燃えろみんながそばにいてくれさあこだ前へ天へと前へや燃えろ行こうそれはっโอเคแค่จะลองห้องสุดท้ายเฉยที่เอามาลงเนี่ย 追いつけない血人熱くのごとし運命には逆らいませんอ้าวกดผิดมองไม่เห็นมองไม่เห็น岩山発進軍緊急現場運命よここにいでよ天道万象先生こって鬼の狂気ランスทะเลไม่หลุดเลนหรอお前にやろう受け取れよっと風の赴くままに風の雲の行くごと礼を与える虫けらがこれでヘイとせいこれでヘイこれでヘイこれでみんながそばにいてジランパシュッチ今に見ておれ風を知れ雲借りなく時もっと泣きわめく風よヘイとこれだヘイや早くはっはい想定内の不運だไอ้มุมหน้าเลยเมื่อไหร่เขาควรจะคุยกันเสร็จแล้วจะได้ดูต่อโอ้โหขาดนิดหนึ่งแล้วนะโอ้โหขาดทุกสิ่ง風の行く先をもみちが白まく惜しみ礼を与える虫けらが属
勢を見下らせこれでเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วกูไม่เอาก็ได้บัฟเบนเน็ตอ่ะกูไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาไม่ได้วะ ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาไม่ได้วะดูไม่ได้เอาก็จะแข่งกันแล้วนี่เดี๋ยวดูก่อน And activating star shrooms, like we mentioned earlier, right, is basically just using electro to just strike at the mushrooms, whereas for it appears that their commission might involve clearing a lava throw actually. มีอะไรตีโล่หมาเร็วๆบ้างเหรอนอกจากหินธาตุลมตัวสื่อเวทตีได้เร็วอยู่ฟริตC6ก็ได้นะพวกที่ยิงเป็นธาตุรัวๆที่มันออโต้คลิกแบบว่าแค่คลิกแล้วยิงรัวเลยจะพังได้เร็ว Yeah, Ayato. Definitely one of the more สื่อเวทเร็วสุดดูโค้ดบวกฟิตเอาฟิตมายิงเจาะก็ตายละหัวมันก็แตกละแค่มันไม่เร็วเท่าหินเท่านั้นเอง Definitely quite cool, I must say. Very cool indeed. Whereas on the other side, Team Yoo-Hoo, again, going to be having a Yelan within their ranks, but also using the Raiden Shogun. That's also very Clear any camp Now, I do feel like I can see a little bit more Defeat utility T-Loon with Sentinel Raiden any Shogun comparatively because she'll be able to provide a lot of energy recharge คืออันนี้มันต้อง to Yelan to constantly pop her มันต้อง element จำแบบ burst จำมอน and ให้ deal ด้วย with ได้ a good ให้ได้ amount of ด้วยเนี่ย damage herself. เออ Plus, do remember that when the Raiden Shogun uses her elemental เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปแล้วเจอแบบคัดซีนเสาเหรอ jing above their heads, which allows them to apply electro damage as well. So taking that into account, Yelan will definitely be able to clear enemies much more เมื่อ quickly. กี้คือเดินเข้าไปแล้วเจอคัดซีนเหรอ I'm kind of wondering the choice of using Yelan and Kamisato Ayato on the side of 3 baddies 1 squad because there's gonna be no elemental วาร์ปลงเสาแล้วเจอคัดซีนเนี่ยนะ They're focusing mainly on just buffing The as much fuck? of their hydro damage as possible. Both teams have already claimed their first Carnival commission. Now moving on to the next one, I'm going to be assuming that 3 baddies 1 squad, they be looking for the ruined sentinels here, gonna be able to clear out that camp very quickly. The actions here, looks like they're focusing mainly on just buffing as much of their hydro damage as possible. Both teams have already claimed their first Carnival commission. Now moving on to the next, เย่หลาน C6 focusing more on making sure they can complete Yelan the C6 line. Yep, so once again, it looks like we're sticking on each other's respective แข่งอะไรกันเหรอ มันเป็นแข่งแบบทัวร์ as of now. So a bit คือมันเป็นทัวร์ที่ไม่ใช่แนวบิทแต่มันเป็นเหมือนแบบว่า sabotaging, but I really want to see some แข่งกันเก็บแต้มเล่นโลกข้างนอก denying that ตีบอส เก็บของ shot to แล้วแบบนับแต้มนับคะแนนกัน because right now teams Team Yoo-Hoo are very close to forming a line actually. Yeah, they're moving very quickly right now, already working on their 3rd commission. แต่มันเป็น ID แบบ ID นี่นะ ID กลางนะ มันก็เลยแบบอย่าเรียกว่าดองเควสเลยอย่าเรียกว่าดองเควสเลย Next target looks to be Despective. เรียกว่าเขามันก็ดองแหละ Floating balloon buddies. มันก็ดองแหละ Not very friendly at all, and this is going to be a problem because these are แต่ hydro. จะไปว่าอะไรก็ไม่ได้ And they have 2 hydro characters, which is why we see one of them having to. Well, I thought they were walking away to change. เอาอีกแล้ว They just came back สเปกเตอร์ดาวเราเย่หลานตีไม่ได้ เอาอีกแล้วจะโตตีไม่ได้ Unfortunate. Looks like they're gonna go look for a different เศร้าเนอะ camp entirely. Yeah, that's very unfortunate for them actually because they're probably relying on just using pure hydro damage, but the commission board itself said, nope, we're gonna put a halt to that plan and proceeds to deploy hydro specters. เมื่อกี้มีเปิดไอ้นี่ด้วยว่าแมป know that you can't use the same element. มีเปิดแมปดูด้วยของอยู่ไหน It's already made out of the element, right? Because it simply has decreased damage and the resistance to that element. So in this case, the hydro specters, they simply have increased the resistance to hydro.
Yep. So that's gonna be a problem. We can see that they did in the end TP away, so they could swap to another line. ทีมหนึ่งกำลังยิงสเปกเตอร์ทีมหนึ่งกำลังเก็บพีช Again, I do feel like the choices of characters that 3 baddies 1 squad is going for here is a little bit strange because just having characters that have ตรงนี้น่าจะง่ายสุดแล้วจริงๆเนี่ยสเปกเตอร์ตรงเนี้ยที่เราชอบไปนั่งตีกัน Here having one Geo character means that there's just no reactions happening. Yeah, and as we mentioned before, right, the elemental reactions, that's what grants you the ability to clear the enemies out. So โอ้ยูฮูไม่ไป50แต้มแล้ว elemental reaction is kind of peculiar, I must say, but let's see how things unfold, right? Yeah, right now 3 baddies 1 squad still struggling quite a bit. They're continuing to take down Spectres. เนี่ยถึงถามว่าตัวนี้แบบว่ามีผู้หญิงแข่งเยอะไหม clear out more Spectres here. ก็มีเลย They gotta clear out 5, so they gotta find at least 2 camps. So that's definitely gonna slow them down since they also had to take the time to swap out their team. I am wondering how Team Yoo-hoo is doing right now. They've been stuck on that 3rd commission for a little while. Yep, and honestly, just teleporting to the domain of Scaramouche actually frightened me for a moment because I thought they were gonna go take him out instead, but no, that's not the case. That would be a flex. Yeah, definitely. And it appears that their commission involves clearing the poor crocodiles actually. Yeah, I can't quite เครื่องนี้มันไม่เปิดอันนี้นี่หว่ากราฟิกบลูมมันเลยดูแข็งๆทื่อๆไม่ค่อยสว่าง We're just gonna have to confirm that at a later time. But Yoo-hoo, they've already cleared out their 3rd commission, now working on the 4th. And from what I can see, considering that we can see Ayato here whacking. ทำไมของในกระเป๋ามันดูน้อย They are looking ของในกระเป๋ามันดูน้อยอย่างวะ Yep, chopping down wood. So, explain a bit about how we claim. How about how we obtain wood in this game actually? Obviously, you have to whack trees, you have to knock them down. โอ้โหยูไม่มีลูก มันคือไม้อันไหนอะยูไม่มีลูกเนี่ยมันคือไม้ชนิดไหนวะหน้าตาเป็นยังไงอะดูดิยูฮูไปสี่แถวแล้วแหละ4 อันแล้วแหละครบแถวนึงแล้วน่ะ Up from the side of Team Yoo-hoo, they seem quite comfortable right now. Either that or there's some technical difficulties that they have to deal with. But either way, there is a pretty notable point disparity right now between these 2 teams. Incredibly substantial difference between them actually. It's 220 against 10. ห้องน้ำแป๊บนึง Quite rough. Yeah, very rough actually. I mean, it's gonna be painful for Team 3 Baddies 1 Squad because, you know, they were, how should I say, it's very unfortunate for them, right? Because they had to deal with Hydro Spectres with Hydro characters, so that's definitely a huge thorn on their sides, I think. Yeah, and that's why it's such a risk to have 2 Hydro characters here. Remember, Carnival commissions only involve 2 players out of the team. So, you probably want to have a little bit more variety here. When you see teams go for the double Yalan, that could be a potential issue as well. And it just so happened they got the commission that needed them to take down Spectres. And the first camp they ran into was Hydro. And you have 2 Hydro. That's just so many unfortunate situations at once. But Choo-Choo, let's pass it over to you. So we can see here, Choo-Choo gonna be drawing yet another restriction. Last round, it was no 5 stars. This time, it is only 3 characters in each party setup. And Choo-Choo, I don't know how you keep drawing these restrictions specifically. We have so many different restrictions. We have region restrictions, we have element restrictions, we have weapon restrictions, and yet you're getting none of them. So 3 characters in a party setup. Honestly, I don't think that's too bad. The teams are already pretty used to that from the qualifiers. Exactly, because in the qualifiers, they were only allowed to play 3 characters, if I'm not mistaken. So right now, I guess it must feel maybe quite repetitive to them, but the way I see it, this is definitely not as bad as having 5-star characters totally outlawed. If you Yeah. But that's gonna be interesting. So now that means we will actually get to see some 5-star characters being played.
And we can see up here the restriction only 3 characters in a party setup. Again, we're gonna be entering a bit of a party setup time. A few minutes in which the teams will be given to set up their 4-party lineups. And we already discussed this earlier. Do these teams want to again focus on one lineup to clear as many bosses as possible, or do they want to build more? Because now that they are limited to only 3, that does make the single universal lineup a bit more difficult. Yeah, it does definitely. So like, they can't rely as heavy. It's not to say can't rely, I think, but maybe that, you know, between maybe because now 5-star characters are a lot, right? So maybe between Kazuha, Mona, Bennett, เสียงมันเป็นอะไรวะ like between the เสียงขาดเฉย they are 4 anymore if you think about it. They have to rely on maybe only 3, maybe even 2 actually, And if they are planning to run a main DPS. Yeah, and we have to remember as well that each party only has 1 5-star character. You're only allowed to have 1 5-star in each party setup. So, in your opinion, is it better to use that single 5-star as a DPS or a support? It's a bit difficult to say because we have incredible 5-star characters which are supports out there, you know. We have the Monas, the Kazuhas, even the Nahidas actually, which is something we haven't seen yet because, you know, last round 5-stars were completely discarded. So there's definitely a lot of windows for opportunities for both teams. So I think they might go more towards the support side this time. That's true. That's a good thing to point out. Nahida specifically is a character that unlocks a lot of potential for these players, because I think something that we noticed during the online qualifiers is that Hyper Bloom is a very powerful elemental reaction. There's not a lot of bosses that resist it. It involves many different elements, which if a boss is resistant to one, it's usually not resistant to the others, and therefore allows for a lot of universal usage. We didn't get to see it in the first round because 5-star characters were banned, and Nahida is just a very important character to enabling Hyper Bloom comps in the first place. So now that that is an option, are we going to see a lot of that? We might actually, because like you mentioned, right, bosses, it's like, because Dendro as an element is actually quite powerful right now. I might even call it broken, because as of now, I think there's only one boss, like let's say in terms of Traveler Trials, right, there's only one boss which might be resistant to the Dendro element, and that's the Jade Plume Tarot Show, also known as your forest chicken basically. Absolutely. So outside of that, every other boss on the list, they're susceptible to Dendro. They will fall if the Hyper Bloom reactions come. They will. And that's gonna be บอก so แล้วมันขี้โกง interesting ไอ้ to Hyper see. Bloom นะ Is Dendro going to be the focus here? Are they gonna focus on other characters ไม่ instead? มีม Because อน we ตัว also ไหน have to ต้านธาตุ remember ไม้ that ได้เลย these บน teams, แรก they need to move between bosses quickly. So if you were to bring Nahida, she is the chibi character model, the small child, the little radish Archon. And she obviously will not run very fast compared to other characters. So even though she will enable a lot of damage, you may have to end up waiting for her to start bosses, and that could cost some time. That might actually. But the way I see it, because when they move from boss to boss, they're using the teleporter waypoints, right? So the time lost there might actually be worth it in terms for the more powerful elemental reactions. But that's just the way I see it, honestly. True. And we have to remember a lot of these characters, they're gonna be C6. So imagine C6 Archon, C6 5-stars. We didn't get to see it in round 1 because unfortunately 5-stars were just completely banned out. But now a whole realm of brokenness is open to us. And I think that's kind of terrifying. Yeah. So this time we'll definitely be seeing much more diverse gameplay, and right now we'll have a good look at our players. Once again, we're going to be seeing the players from Team Yoo-Hoo here setting up their party. Honestly, I'm super excited. I'm very curious to see like what characters are going to be used, what party setups are going to be prioritized by all of these teams. We already talked about Dendro. We already saw and emphasized the importance of good support characters like Bennett and Xingqiu. I think Xingqiu probably might see a little bit less use now that Yelan is also unlocked for potential usage. But you could say the same for basically every other 5-star character. There's just so many possibilities. Yep, that's true. The possibilities are limitless if you think about it. And right now we have Team 3 baddies. One group, I think I forgot about it, is basically they were on screen just now.
And yeah, both teams are basically, they're thinking very hard, they're strategizing. And I wonder which strategy they're going to go for this time. Because like you clarified earlier, you have two strategies, right? So I hope that they definitely open up our horizons a bit more, right? Maybe they'll just play that 4 different party setups, which we've been quite wanting to see. But then again, the opposite is also, how should I say? It's possible, right? Yeah, the unfortunate thing is I'd love to see lots of different party setups being used by these teams, but you really cannot deny how much faster it is to not have to change parties every time you go for a boss. Because if you construct different parties to be suited for specific bosses, well, you'll fight that boss once, then you'll go for another, and it's not like you can spam it. You have to defeat 10 full bosses before you can repeat the lineup. So yeah, it's unfortunate, but I think one setup is definitely the strategic way to go. It might be, actually. So let's see what our players are truly up to, right? I mean, we are not too certain for now. Things might actually go the way we wish to see them, but we'll never know, honestly. You never know, indeed. Let's have a look right here. You can see in the background our booth. We can see all of the important ก็แต่ง characters แต่งของกันนานเหมือนกันเนาะ Meru decorating the Genshin Impact booth here at Comic Fiesta in the Kuala Lumpur Convention Center. If you guys aren't aware, CF is happening, and while I would จะแข่ง like ไพ่กันไหม you เหรอ guys to come join us, if you weren't able to grab early bird tickets in ไม่ time, ไม่น่านะ unfortunately, วันนี้มันไม่น่ามี they're ไพ่ no นะ longer available for sale, but that doesn't mean that you can't enjoy the festivities live on stream over the internet with all of us here today. Yep. And if you take a much more closer look, you'll see that we are fans of Comic Fiesta. Maybe some of them are even fans of Genshin, actually. They're just roaming around the background. Some might even be cheering on the players for them to perform better. It's just like the important thing, you know, like the most incredible thing about Comic Fiestas like this. And I'm glad to be able to experience it, honestly. Yep, absolutely as well. We can see right now the teams, it does look like they're getting pretty close to finishing their lineups here. Again, only 3 characters per party setup. And we're seeing here on the screens of Team Yoo-Hoo right there. We can see at the bottom, it does look like Yoimiya, Bennett, and Ning Guang. I wonder if that's actually their final party setup, because that's very interesting. It might be, actually. And also, not to mention, Ningguang giving them shields mean that they can actually take on the Primo Geovisha much more effectively, right? Because the Primo Geovisha likes to launch like a strike at you, I think, or something like that. And then when you have shields there to reflect the damage at him itself, he's gonna collapse. So that might be intentional, actually. That is true. A pretty good shout out there. Although Geo characters might be a little bit less prioritized because they're not going to be able to contribute in terms of elemental reaction damage. What you mentioned is actually true. Having those shields specifically for the Primo Geo Bishop just off of the crystallized reaction may allow them to shorten their times by quite a significant amount. But considering it would just be for that particular boss, is it worth it? In my opinion, it might not actually be worth it. As much as I would love to give them credit where credit is due, do note that Geo is one of the most, I won't call it weakest, but most inert element, in which like it can't exactly conduct a lot of elemental reactions. But we'll have to see, honestly. They might have a different type of strategy this time. Well, I guess we'll find out because คือผม now จะได้ the Traveler's Trials will เล่นของตัวเองไปด้วย begin for our second quarter-final match of the day. Right now on screen, we can see ผมจะได้เล่นของตัว Team เองไปด้วย Yoo-Hoo does indeed have that Yoimiya, Bennett, Ningguang comp. Whereas 3 baddies, 1 squad gonna be running Xiangling, Yelan, and Bennett. Yep. Once again, we're seeing that Bennett and Xiangling, the 4-star characters which are actually quite popular if you think about it, they're being picked once again to support this year this time. Whereas on this side, again, having Ningguang there to provide a little bit of that geo protection, provide some crystallized shields along with Bennett's elemental burst, means that they're gonna have a lot เย่หลาน of กับ protection เจียงหลิง in เบนเน็ต comparison to the teams we saw in round number 1. Whereas on this side, 3 baddies, 1 squad seems to be focusing more on overall damage, elemental reactions, having 2 pyro characters to provide elemental resonance to increase their damage.
and also have sufficient hydro application with Yelan's elemental burst. Yep, which means we'll be seeing a lot เย่หลาน of C6 vaporize reactions, กลัว especially อะไร vaporize is แบกคนเดียว definitely one of the better elemental reactions in the game, right? Because it allows players to deal a heck ton of damage actually. And damage is definitely something that they'll be looking for because, you know, you want to take down the bosses, right? So huge amounts of damage will definitely be very important. แต่ไม่รู้ว่าแบบว่าของสแตทเป็นแบบไหนเนาะอยากรู้จังว่า ID การ์ดที่เขามีมาให้นี่แฟกดีป่ะวะเขามีแฟกดีป่ะ So let's go back to talking a little bit about this challenge แบบ overall. แฟกมูลค่า9ทุกอัน About these lineups, let's say they're actually planning to use these as their singular lineup throughout the entire Traveler trial. Which one has better chances? I'd say that the Yelan one, the Yelan, Xiangling, and Bennett, I think that team comp is going to do much better. But do take note that with such a monotone team, right, because they are relying heavily on Pyro especially, so that might give them some trouble against some bosses, especially if the Primordial Bishop decides to be a prick today and decides to just have the Pyro element running on him. He might be in trouble, right? That's true, that's true. That could definitely be a concern here. Okay, looks like we've gotten an update that there is a small technical issue that does need to be ironed out before we can continue with the challenge. So make sure you guys don't go anywhere for now. Yeah, okay, looks like it has been resolved much more quickly than I would have expected. So let us once again, for real this time, begin the Traveler trial for our second quarter final match. Yep, it's definitely a sight to see, I'd say, because when this is done, there's going to be only 2 more quarterfinal matches done, so going to be looking forward to that. And right now, for Team Yuhu and 3baddies One Squad, they're on quite the similar strategy. Both of them are going to be starting out with the Cryo Regis Fine first. A very interesting choice right here. Now, we did see this to be the strategy from Team Nothing to Lose as well in round 1, who, although they didn't quite manage to make it to the semi-final, put up a very good showing. So this could be a good way to start things off. As we can see, Team Yuhu, they were just a little bit quicker, but understandable. ปิดภาพคนแข่งไว้ So against ปิดภาพคนแข่งไว้ Cryo specifically, they're gonna be much speedier than their adversaries. Yep, definitely. And with that Pyro advantage which Team Yuhu has, they're going to be taking on the Electro Hypostasis. Whereas for Team 3baddies One Squad, they're going to be moving on to the Cryo Hypostasis. Interesting choice right here. Cryo Hypostasis is going to provide just a few more points as compared to the Electro Hypostasis, but both teams going to be able to break through their defenses very quickly. Again, all of these characters are at Constellation 6, so this is just a taste of what these characters are truly capable of already in the second phase to finish things off. Yuhu gonna be the first team to complete their boss and move on to the next target, while 3baddies One Squad doesn't even really need the bowling balls ยิงมันจัดเลย down the Cryo ทีมยิง Hypostasis. โยมิยะ C6 ทีมหนึ่งเย่หลาน C6 Yep. Team Yuhu, I'd say that they แม่งปุกปัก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  quite well against this, right? Because they do have Yoimiya as an advantage, actually. I'm still personally very curious as to why Ningguang is being used as the third character in this situation. Yes, she does do a lot of ดาเมจไม่อย่างรัว but you do wonder whether having a character that would apply like some hydro, some cryo would be a bit more effective overall. So this does indicate that they're going for a bit more of a universal character here, playing a bit more safe, a bit more defensive in exchange for that lower damage ceiling. That is true. But I do realize something interesting about Team Yuhu's team composition, which is that they don't แสดงว่าแฟกที่มีมามันแบบ have a heat, เฉย which is Bennett, right? I think. Yeah, Bennett. Alright, no, it's not as bad because I thought that they didn't have a healer. But anyways, we can see that Team 3baddies One Squad are going to move on to the ๆ Primordial. แฟกที่แบบ ID เขาให้มาน่าจะแบบ They're ไม่ดี gonna be มาก the first ones to start หน้า on แบบ this พอ boss. ใช้ I ได้ would have thought that this would be a priority boss for the side of Yuhu, since having crystallized reaction will enable them have a party switch. Okay, so we're actually seeing Team Yuhu not go for a single lineup, and this is what we talked about earlier. That Hyper Bloom squad will be a very strong reaction overall. Yep, Nahida definitely taking the stage on this one because of, like you said, right? It's about the bloom, the hyper bloom reactions, and how powerful they are. And once again, there aren't many bosses out there that are simply resistant to the Dendro element.
But of course, we mentioned this earlier, Radish Archon gonna be a little bit slower, the last one to arrive, but that doesn't matter because all she's here to do is to snap a photo. And we can see Cookie Shinobu and Xingqiu handling the rest. The Pyro Registine gonna be made quick work of by Team Yoo-Hoo. While 3 baddies, 1 squad, they've started on the Primo Geo Bishop, and they have also swapped to a Hyper Bloom team, the exact same lineup in fact. Yeah, it's the exact same. I wonder if they peeked onto each other's monitors, you know, to like get a quick glimpse about what the other team was up to, because this looks oddly similar, but if it works, honestly. Yeah, I think this is probably the most ideal Hyper Bloom lineup you could go for with 3 characters, because Nahida is definitely going to be compulsory here, and then you need a character with strong Hydro application to get the blooms down, so Xingqiu definitely gonna fit into that slot. มองจอตัวกลางหรือมองจอขวาบนดีเอาแล้วแต่มองขวาบนมองเห็นแต่ถามจริง She's one of the better Hyper Bloom enablers among the cast of Genshin Impact characters due to how well she scales with Elemental Mastery. That is true, actually. Elemental Mastery, the thing which grants these Hyper Bloom reactions so much damage, actually. But now, it looks like... Am I seeing this right? Are both teams going for Child as well? Well, Yoo-Hoo is already done with Child. In fact, made quick work of once again the Battle Maniac of the Fatui Harbingers. Not putting up much of a fight against the skills of these travelers up on screen right now. That's definitely going to give them a pretty notable point lead once we see that calculated. I wonder what boss 3 baddies 1 squad is going for. Yeah, you're right. It is going to be Child. Not quite at the same time. But if they're able to clear this quickly, they can very quickly make up that point deficit. That is true, and it appears that they have swapped back to their predecessor, which is also known as like what, the Bennett, the Yelan, and the Xiangling. They swapped it out because I guess Child has just way too much resistance against the electro reaction, so understandable, honestly. Quite a smart choice. I think one strategic use of these bosses, the weekly bosses in particular, is that we already mentioned that to be more strategic, to be more efficient, using a single universal lineup is probably the best way to go because it takes time to swap parties between bosses. But one situation which may not be heavily affected by this is these weekly bosses, because you have to enter a domain in which you will go to the character selection screen anyway. Yes, it's still going to be faster to just click on start and not change any characters, but using these domains to swap between parties is actually going to be a little bit faster than doing so in the overworld. That is true, honestly. Utilizing the in-game's mechanics to their advantage, that's incredibly smart, honestly. Quite a good deduction. But now, it appears that Team Yoo-Hoo is moving on to the... Oh god, this thing. It's moving on to the thing with way too long of a name. But I like to call it like the boss of the primal. Hyper Boom. It is the largest Shinobu. one. The algorithm of semi-intransient matrix of overseer network. Is there? I think there's an acronym for this. I feel like I've been on the ทีมนึงไปเล่นยูล่าแล้ว I've เหรอ seen people use like an acronym for this. Is like ไม่เล่นเย่หลานแล้วเหรอ Asimon. Yes. อะไรกัน They call it Asimon or something like that. Yeah, I can see it, honestly. Whereas on the other side, the thing... เย่หลานไม่ดีตรงไหน 3 baddies 1 squad are now going to... เย่หลานไม่ดีตรงไหน the Electro Ah, this one, and they have a whole different team called consisting of Wow. Ganyu. Is that Ganyu? I think it is Ganyu. Yeah, it is Ganyu. This is if yeah, it is. No, It's Ganyu. it's Yula, it's Yula. Okay, that makes more sense. Yes, we just see tall blue lady, and there's a few options, but it is Yula. This is a super conduct physical damage Yula team with Fischl and Diona. I do feel like it's gonna be a bit slow to take down the Corolla for the Electro Registine, but. Yula's Elemental Burst does a lot of damage once it explodes and instantly boom, แล้วมันเป็น C6 ด้วยยูล่า is gone. Yep, and looks like they're going to move on to your favorite forest chicken now, the Jade Plume Terror Shroom actually. Oh, Indeed. and I think they were swapping the team comp once again. Yeah, there's a lot of team comp swapping here. We were literally just discussing this. We were saying like, we're probably not gonna see a lot of different lineups from these teams. But instantly we get to see, no, that's not the case. There's a lot of swapping, and I love that. That's great. That's so much more fun. And now we can see the mushroom chicken getting roasted once again. Yep, and very unfortunate for this chicken, honestly. But meanwhile, Team Yoo-Hoo is gonna be moving on to the Aeon Blight Drake, and they're bringing back the Nahida, Cookie Shinobu, and Xingqiu team once more because it's simply way too good at what it does.
We have one team dealing with the leftover Thanksgiving turkey and one team dealing with the Lego chicken on the other side. Yoo-hoo again, they don't actually have an archer, so that's always a risk when you're fighting the Aeon Blight Drake, because if it happens to fly up too high, you have no way of bringing it back down, so it's all about the damage rush. And while they're able to do it, I hope they're able to achieve it consistently, because, well, the moment that thing flies up and you don't have a bow character on your team, you just kind of wish that you didn't do this at all. Yeah, definitely. And now we can see why Dendro isn't actually such great of an element against the Jade Plume Terrashroom, because look, it's honestly resisting quite a lot. Actually, never mind, scratch that. It appears to be quite weak to this reaction as well, honestly. Yeah, that's the thing about Hyper Bloom. There's just so many elements involved that it's so universal in its usage. And the Jade Bloom Terrashroom itself isn't actually completely immune to Dendro damage. Yeah. Therefore, although I think it could be a little bit faster if they went for something like Vaporize, this is still a very strong สุดท้ายก็เข้าร่วมแล้วก็เล่นไฮเปอร์บูมกันหมดเลย Their point score going to be notably ahead of Treebat. Oh well, never mind. สุดท้ายก็เข้าร่วมแล้วก็เล่นไฮเปอร์บูมกันหมด That's how quickly the mechanics here can change. A single boss is all it takes for one team to take the lead over the other. Yep, that's definitely true, which is why Tribal Trials is like so unpredictable at times, right? So yeah, that's where the suspense is most of the time. But now it appears that Team Yoo-hoo's gonna take on the Electro Regis fight, whereas Team 3 Baddies One Squad are gonna be taking on La Signora herself. Yep, La Signora probably not going to be too much of an issue here. I think this is a pretty solid lineup to have to deal with both Cryo and Pyro phases, considering that they do have Bennett as well as Yang Ling, so they shouldn't have much problem. Honestly, they can just break through the cocoon here without even needing to wait for the Crimson Lotus specifically. Yep, that's right. Pyro reaction certainly coming in very helpful right now. And just like that, they're moving on to the next phase of La Signora. Once again, Crimson Witch of Ember is going to be gracing our screens. And we have to remember, we mentioned this earlier, the most important part of taking down the second phase of La Signora is to make sure that you're able to clear her HP bar before she enters her invulnerability phase, where she turns into a flaming tornado of absolute doom and destruction, which we all want to avoid. And just as I say it, we see the flaming tornado of absolute doom and destruction. Exactly. This thing is like so annoying and it's such a time waster, right? Because it's basically like the boss's version of an iframe, just that it lasts way much more longer. Yeah, it's less of an iframe and more of an I-phase. I-phase, yeah. But thankfully it's ended. And now they'll hopefully be able to take her down. Whereas Team Yoo-hoo's working on grinding down the Thunder Manifestation, which has already been hit down to half. And the Bennett's critically low, actually. Yeah, this is a boss in which the Yoimiya composition is going to be particularly effective against, because Thunder Manifestation usually is in a situation where it can just taunt you saying, haha, I'm just a little bit too high for you to reach. But Yoimiya, that doesn't matter to her. It does matter to Bennett though, and Ningguang, who are apparently both dead right now. Definitely not a situation that Team Yoo-hoo is hoping for. Hopefully, Yoimiya can solo this for a while for the rest of his team to arrive. Yeah. And that was so terrifying, right? When Bennett just only died, and then you know when you feel so vulnerable without that healing support with you, and they are all very low actually. Yeah, luckily for them, this is not a weekly boss. เกือบโดนนกตบตาย Overworld, so the rest of the team is ไอ้นกนี่มันโหดขนาดนั้นเลยตอนเล่นโคออฟอะ backup. If this was a weekly boss and they ไอ้นกนี่มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ that would straight up be a reset. Yeah, definitely. It's gonna be a reset and then more time wasted. While meanwhile, Team 3 Brothers One Squad are gonna move คุณลืมเปลี่ยนของคาซึฮะดาเมจ Again, a very annoying guy, this samurai man. Lots of iframes, lots of damage. You have to be very precise in your dodging ability to make sure you don't take too much damage. Now, obviously, having Bennett here is going to help a lot because you are just able to take damage. คือโดนติดน้ำแข็งแล้วแบบฝนมันตกพอดีอะโดนแช่รัว just not going to rely very heavily on ๆเอาให้เย่หลานดูแย่แล้วนะ because unless you are planning โดนมากุตีน้ำแข็งแล้วฝนแม่งตก it is just better โดนแช่รัว overall.
Yeah, Yeah, can't agree what? with that because, like we said, right, รู้สึก when you แย่มาก have such powerful 5 stars and then you simply can't just sacrifice that slot for a more defensive or health regenerating based character, right? So yeah, I can totally agree with where they're coming from because the extra damage is definitely needed, but Xiangling has fainted actually. But they were able to take down the Kinky in time, so everything is fine. As here you can see, Yoimiya as well has been taken down. So a lot of death happening in this round 2 as compared to round number 1, a little less clean in their execution. But what does matter right now is the point difference, because we can see that Team Yoo-hoo looking pretty comfortable up there with their point lead. Yeah, they're sitting at quite the advantage actually, but you gotta remember that เขาแข่งกันยังไงหรอ they ended Carnival Commission with very คือมันจะมีสองรอบก็คือ what was that? รอบแรกมันจะเป็นแข่งกันเก็บของ แข่งกันเก็บของมันจะมีเป็นเหมือนตารางบิงโกอยู่แล้วแต่ละช่องมันจะมีมิชชั่นให้ทำแล้วเราต้องไปทำมิชชั่นให้แบบว่ามันลงล็อกตามช่องให้มันเรียงกันเป็นแถว And now it looks ส่วนอีกอันหนึงก็เป็นอันนี้มันจะไล่ตีบอสกันครับแล้วมันจะมีแบบเหมือนข้อจำกัดในการจัดทีมอยู่ห้ามใช้5 ดาวใช้ทีม3 ตัวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปไล่ตีบอสในแมปเก็บแต้มแต้มใครเยอะกว่าก็ชนะ for the Raiden Shogun herself. We Oh. had a weekly boss. ตีไรเดนเลยเหรอ No Mikoto. That's gonna be a rough one. This is a boss that has a lot of HP, a lot of iframes, a lot of damage. Yeah, one of the bosses in the game which simply have the largest of health pools, right? Actually, so it's ไม่ definitely ทันนี่คือนานเลยนะ time ไร much เดนเนี่ย more damage needed, but it looks like they might actually take her down before she even gets into that phase. Well, hopefully they do, because once she gets into that second phase and earns her elemental shield, it is going to be so difficult for them to break down her defenses. So the more they're able to deal at this point in time, the better their chances will be of speedrunning this. Yeah, definitely, but it appears that อ้าวเดี๋ยวเพิ่งตัดดิเฮ้ยไม่ทันจริงด้วย it's gonna be inevitable actually, Yeah. because there she goes. I'm not able to quite see how much HP she has left. If she doesn't have a lot of HP left, they don't มันเหลือไม่เยอะแล้วเลือดเมื่อกี้ out the elemental ถ้าฆ่าได้ก่อนก็ดีถ้าไม่ทันก็โดนสับตาย Things are not looking good because that's unfortunately เป็นเด็ด the แตกไปแล้ว end of Benny Boy right there. Bennett gonna eat it. This is a domain. He's not gonna be able to come back, so no healing. They're actually gonna leave. ออกเลยว่ะ Skip it, I Wow. think. ออกเลยว่ะ Are they gonna restart this, or are they gonna? It Are might they be a gonna skip? reset. It might be a reset actually. But meanwhile, Team Yoo-hoo, they're gonna be moving on to the Pyro Regis find, while Team 3 1 Squad are gonna try and lick their wounds and potentially even retake the fight against the Raiden Shogun. That is going to be a absolutely massive roadblock for 3 baddies, 1 squad there. That is basically run ending. As we can see, Team Yoo-hoo are still proceeding at a very comfortable pace, yet again taking another boss down, going back to the weekly boss, Child, their next target. And yeah, they're just gonna choose to skip the Raiden Shogun entirely, and that's such a shame because they were so close. Yeah, they were actually very close, right? Like stopping her before she reaches the second phase. But as soon as she did, she ชิบ sweeped หายแล้ว that. กูเพิ่ง And ใช้ without ปีกป Bennett, รุษานไป we have no heals. เปลี่ยน I feel like they could have at least tried though. They still had damage with Xiangling and Yelan. They just gotta have faith in their dodging abilities there. But I guess they just wanted to avoid risking anymore and just going next. Yep. And meanwhile, it looks like the not Universal, sorry, like the Hyper Bloom team, it's gonna be performing quite well against Child actually. Absolutely. Child not gonna know what hit them when he was introduced. Dendro didn't even exist as an element โอ้ just หมด yet. what So bringing this over to his domain, definitely gonna Luôn căng confuse rồi the man as he's instantly bursted down 100 to 0 in a matter of 2 seconds. That's gonna be a lot of points for Team Yoo-hoo. Exactly. And Team Yoo-hoo actually has quite the massive advantage right now. Because remember, 3 baddies 1 squad, they were so close to taking out the Raiden Shogun, but in the end, they failed, unfortunately. Yeah, really unfortunate as well. We want to see these teams be able to put up their best performance, but sometimes unforeseen circumstances just lead to undesirable outcomes, and you just gotta be able to deal with it. As now we can see Team Yoo-hoo breaking that 2,000 point threshold. This is easily the biggest point lead we have seen so ยิงไป far. ไหนอ่ะ It's quite a huge lead actually. ยิง It's ไป not ไหน as อ่ะ close as what happened in game 1, but Nahida has fainted.
Ooh, that's not ideal right there. But again, it's the Mago Kinky. He's not that far from the teleport waypoint, so it shouldn't be too difficult for Nahida to return and provide backup. Yup, she's already here, even with her tiny little legs. So no worries for them. Meanwhile, 3 baddies, 1 squad are gonna move on to the Pyro Registine once more. And yeah, at this point, we already know what to expect from these bosses, right? They aren't the most difficult and they fall quite easily. Whereas Nahida faints once again. Again! That's really unfortunate right there. I'm KC from the side of Team U who kind of stuck in a samsara himself of death. Not so ideal, but again, it's okay. If it comes down to these bosses in the overworld, death is just a small roadblock on the path, unless, of course, you are facing a boss that is a little bit further away from the TP waypoint. For example, the Primo Geo Bishop, which we can see 3 baddies, 1 squad, now challenging. Yep. Whereas for Team Yoo-Hoo, they're gonna be moving on to the King of the Primal Constructs once more. Oh, Asimon himself, the triangle man, the nightmare of your geometry class, the engineering spectacle. I don't know how much more titles I can come up with this right now. Right now we have Team 3 baddies, 1 squad. They're gonna be going on against the Primo Geofish Shop, which is in its Pyro form actually. Yeah, that's gonna be pretty solid for them. แต่ละตัวคะแนนเท่ากันไหมครับคิดว่าไม่เท่านะแต่ว่าผมไม่เห็นตารางที่เขาเปิดให้ดูไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ดูหรือเปล่ามีช่วงที่ผมลุกไปล้างจานแต่คู่แรก And so far making pretty good work of it. They do have the Diona shield as well, so they'll be able to deal with the primordial shower attack, which is coming out right now. That's gonna do a lot of damage to the Primo Geo Bishop himself. Ooh, deflection achievement completed right there. Alright, meanwhile we have Team Yoo-Hoo moving on to the Aeon Blade Drake actually. Yeah, Aeon Blade Drake, once again, the mechanical chicken as opposed to the mushroom chicken. A lot of chickens in this game. They're just large birds, like large bird-shaped objects. Yeah, way too many of them actually, but enough talk about that because Team 3 baddies 1 squad have already bursted down the Primo Geofish Shop, as Team Yoo-Hoo are taking down the Aeon Blade Drake. Now again, taking the risk of no archers here. I suppose it's somewhat okay since they do still have the Nahida to take pictures even if it does fly up into the air. That's obviously not ideal, but considering we have some very strong characters here, C6 is no joke. Yeah, definitely no joke. It's something we no joke และ C6 one day, but dreams will be dreams in the end, right? Unless you're willing to sacrifice your bank account. Whereas meanwhile, Team Yoo-Hoo are moving on to the Jade Plume Terrace Row, whereas 3 baddies 1 squad are once again beating up Child. Yep, from the mechanical chicken to the biological chicken, as we can see on the other side, we can see Child definitely taking a lot of damage from the combination of 3 baddies at 1 squad. So far, I am liking that these teams are just swapping lineups. I just think it's very fun. It's much more bombastic to watch. But definitely some clear winners here. The Hyper Bloom lineup from the side of Team Yoo-Hoo making very good work of our favorite. Yep, definitely. Whereas right now that Child's in will be doing much lesser damage. And that's quite a misplaced Bennett, unfortunately. Yeah. Has fallen. That's just really unfortunate right there. You could see Zenya on the side of 3 baddies 1 squad walking over to the elemental burst to get that healing. But the moment they arrived, Child was just like, how about no? Yeah, how about no? Whereas I hope Child is close because okay, he's got it. Okay, not that big of a setback then. Definitely don't want to see a repeat of the Raiden Shogun situation from earlier because right now there's just a resounding lead for Team Yoo-Hoo. They are comfortably ahead. They can honestly just take it slow for the remaining time in this challenge, and I think they'll still be able to secure their semi-final spot. Exactly, the lead's definitely going with them because they have a huge lead. And now both sides are basically trying their best to take down the Electro Registine, and that's official, actually, against the Electro Registine. What are your thoughts on that? Yeah, they're once again going to be using the Superconduct lineup with official Diona and Eula here. They are trying to break down the little summons from the Electro Registine, but personally,
I just don't think it's worth spending the time for that. Better to bring characters that have good, solid elemental application to take down the Regisvine as fast as possible. Because right now, only Diona can break through the Corolla. And yes, while physical damage is going to be universally helpful, I feel like this is not one of those situations. Yeah, definitely not. Especially since the Corolla being alive means that the Electro Regisvine is going to be taking massively reduced damage, right? So now they'll have to basically break it apart, and it's not breaking very quickly, unfortunately. Yeah, in fact, it's breaking incredibly slowly. Oh, that's... These players have to be just a little bit more careful. Oh, just as I said it. No Diona shield available. That's going to be Murasaki on the Fischl, taken down once again. On the other side, Yoo-Hoo working once again on the Thunder manifestation. Again, I don't think Yoimiya squad will have much problem here as long as they're able. They just fainted, Yoimiya and Ningguang. Oh, thankfully they could. Oh, yeah. Yeah, thankfully they could fly over, because that would have been that would have been a nightmare. Yeah, Bennett definitely in a situation he does not want to be in. In terms of lore, he's probably the first person to be taken out in these situations, not the last. So definitely not a familiar place for him to be. Yeah. Alright, looks like 3 baddies, 1 squad are gonna go to the Jade Bloom Terrace room right now. Yep, the stir-fried foul right here. Yep. I don't know how many more names I'm gonna be able to come up with this guy, but you can bet that I'm gonna try and use a different name for this boss all the way through until the end. Entertaining. Alright, looks like the Yelan Bennett's Youngling team is performing just kind of like what we expected, honestly. But on the other side of things, we have Team Yoo-Hoo destroying the Cryo Regisvine. I mean, it's already gone. Yeah, Cryo Regisvine never stood a chance. มีใครใช้เน็ตค่ายเขียวบ้างเราโองบ้างเหรอ Unfortunately, being one of the earliest bosses means being one of the weakest bosses as well. When you're up against a lineup consisting of full C6 characters, well, ผมใช้แค่มือถืออะดิ not very fun for ไว them. ไฟนั่นแหละไม่ได้ใช้ Alright, that's the Jade Bloom Terrace room down, and now Team Yoo-Hoo are gonna move on to the Electro Hypostasis. แต้มยังห่างเลยอะ Once again, gonna have not too much problem here. We are definitely seeing that we are ทีมยูฮูนี่เขาแบบแต่งเต็มอะคือแบบยูนิฟอร์มครบอะแบบเสื้อทีม has definitely เสื้อทีม been able to catch up a little bit. Yoo-Hoo still consistently maintaining their difference. At this point, they're basically 600-700 points ahead of 3 baddies, 1 squad. Yeah, a tremendous difference, in fact. Nowhere as close as it was in the first game, actually. Absolutely. And that's kind of worrying for them, you know? It does already feel like it is set in stone when you also add on to the fact that Team Yoo-Hoo had a very comfortable showing in the Carnival commissions as well. So their consistent progress so far, truly a demonstration of why they were able to make it through the online qualifiers. Yep, definitely quite a display of skill, honestly. And right now, จะโดนไฟเผาตาย since I was about to talk about this thing with way too long of a name, it's already dead, and here's the Cryo Hypostasis getting smashed into bits of ice. แรงเกิน Absolutely right here. I feel like I'm saying absolutely a lot, but it is absolutely the case, you know? There's absolutely no problem with using one word too many times, and I can absolutely assure you that you should not be concerned about that at all. Absolutely. Yeah, I shouldn't. Alright, here we go. We're going bowling once more, trying to break the shield of the Crapaces. And yeah, เขาแข่งอะไรกันล่ะ Bowling, แข่ง you know, when you're แข่ง playing ตีบอส bowling แข่ง with เก็บ more ของ skilled players, like if you're playing with someone who เก็บแต้ม actually นับ knows คะแน how น to bowl and you're someone who doesn't know how to bowl, the game just feels like it goes a lot quicker because all of a sudden it's your turn again, yeah? Yep, and meanwhile we have Team 3 baddies, 1 squad. They're gonna be attempting to take out La Senora once again. And here we have the Hyper Bloom team marching towards the Pyro Regisvine. Yeah, singing its last prayers right here. Pyro Regisvine just sitting in his house, comfortably, safely, thinking, I will never be in danger within the safety of my humble abode. And in comes Team Yoo-Hoo with their Hyper Blooms saying, how about no? How about Alright, as we can see, they're already bursting through the Corolla incredibly quickly. Whereas on the other side of things, 3 baddies, 1 squad
are going to be trying to take out La Senora. Once again, successful home invasion on the side of Team Yoo-Hoo, taking down the residents of this innocent little Pyro Regis Vine. As now, La Signora gonna be the next target. 3 baddies, 1 squad. They only have 1.5 minutes remaining to be able to take this boss down, and hopefully they'll be able to do so, because that is gonna be a lot of points coming from these weekly boss targets. But unfortunately, I just don't feel like it's going to be enough. Look at the point difference on the side. Yeah, honestly, like things are ไม่ definitely แต่อายากะผมว่ามันเบา keep ๆวะ 3 baddies 1 squad ไม่เปลี่ยนอะไรหรอ not at all, honestly. It's honestly very harsh to say, but at this stage, Team Yoo-Hoo, they can just stop whatever they're doing and take a chill pill for the rest of the trial. Yeah, honestly, they can just stop after taking out Child here because they have such a massive advantage, but thankfully they don't know that. Yeah, they don't know that. So for all they know, the competition could be very tight on both sides. And we still do have to give a very good props and praise to both of these teams, because again, a very strong showing from them. The point totals for this round are just overall higher than we saw in round 1. Exactly. It's quite amazing, honestly. And once again, I'm เอานับ glad แป๊บเดียวทำไมมันเหลือ1 นาทีสุดท้าย to see, you know, different various team compositions which we really wanted มา to see. 5G เหมือนเดิม I'm glad that we got to see it here, honestly. I think it's a good demonstration that even swapping team comps can be a viable strategy, and I think we get a very good proof of the strength of the Hyper Bloom lineup here as well, because even though both teams did end up switching teams here and there, the most consistent has been this Nahida, Xingqiu, Cookie, Shinobu lineup from the side of Team Yoo-Hoo. So I would not be surprised if we get to see this party again in the following rounds, but that's it. That's gonna be all for this Traveler trial, and the results are gonna be ผลมันเห็นชัดๆอยู่ obvious here. อันนี้ไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่เลยอันนี้มันโดดตั้งแต่ to Team ไอ้ตอนมันทำคอมมิชชั่นแล้วอะ They have made it through. They are going to be your next semi-finalist. Yep, congrats to them, honestly. Because I'd say that even though they swapped out a lot of their team, in fact, they were the ones who ran the rather peculiar Yoimiya, Ningguang, and then Xiangling setup, and Bennett, sorry. They ran that setup, right? And even though at first it looked strange, it worked for them in the end, honestly. Yep, if it works, then there's no reason to judge here. Exactly. They are able to make use of the character's specific มีใครเรียกแฟนเขาปะ specifications here, มี using กรรมการเรียก Yoimiya เมื่อกี้ to คุก take กี้ down ชี้ดู flying enemies, and then just overall relying on Hyper Bloom for everything else, because like we mentioned, not a lot of resistance to Hyper Bloom in the current state of Genshin Impact. So a little bit of a hint, a little bit of a strategy to our future teams. That's something you guys should take advantage of. Yeah, definitely. Just play Hyper Bloom on every other single boss, and then yeah, it works wonders, honestly. But without further ado, let's have a look at how our bracket is looking now, as we have officially determined 2 of our semi-finalists. Team Sayonara from round 1 will now be joined by Team Yoo-Hoo from round 2. They will be facing off ไอ้ in Yoo-Hoo นี่ our เดือดไปไหนเนี่ย first match tomorrow. Whereas 3 baddies, 1 squad. This will unfortunately be the end of their Genshin Impact SEA Carnival journey. Yeah, very unfortunate to see them go, right? Because they seem like quite the young batch of people, I must say. So to see that they actually managed to last this long, right? Like even getting into the qualifiers, managed to make such tremendous progress, right? It's quite amazing, honestly, if I must say. Yeah, definitely gotta give a lot of praise to them. Like you mentioned, a very young looking team, but youth means that there's just so much more in the future to look forward to. And if we get more iterations of the SEA Carnival, then we might get to see these teams, these players once again, once they've refined their strategies and improved their skills as travelers in the land of Teyvat. Yep, definitely hoping to see much more of them in the future if we definitely have like another carnival like this. So yeah. Anyways, they're not going to go home empty-handed because they're going to be going home with some rewards as well, right? It's all about the spirit of having fun, you know? All about fun indeed, and we're definitely getting to see a lot of that spirit here today as well at Comic Fiesta Kuala Lumpur
For those of you who don't know, the event is happening. So drop by if you're in the area. Maybe you can check some things out. And for everyone watching at home, we hope you are enjoying the matches so far. Don't go anywhere because there's going to be 2 more quarterfinals to finish off the day and officially determine who will be our SEA Carnival survivors. Yep, definitely. Do stick around for that though, because based on just these 2 games themselves, right, these 2 rounds, I'm hoping that the next 2 will be just as entertaining as they were, because this was quite a sight to behold. What makes me sad is we still haven't seen Hu Tao. You know, we don't need all of these other characters. We just need the one. We just need the Hu Tao. This is the biggest Hu Tao simp right Yeah, here. you know, it's okay. You know, it's fine to have a favorite character. You know, I asked you earlier. Yours is Kazuha. Definitely fine. You're probably not quite as big a fan here. You know, like I want to get all the Hu Tao merch in the entire hall, but we can save that for later because we got matches in the meantime. Yeah, definitely. Matches still have to proceed as usual. Right. So, what do you think about the match which just happened? Honestly. I think we're definitely starting to see a bit of a settling in the meta in terms of the strategy. Teams are looking more comfortable. We have to recall, these games จะดูต่อไหมหรือนั่งเล่นเกมดียังไม่ได้เคลียร์เควสประจำวันเลยดีมันเบาไปเบาไปแล้วไปเพิ่มคีย์เรทมันจะแรงขึ้นไปเนี่ยอิโตะมากกว่าอายากะตรวจสอบตำแหน่งใครอะไรจะไม่ชอบกล้ามกูมูลวัดดีจ้ะวัดจะไประเบิดเน็ตค่ายเขียวเหรอก็นะ ดาบอีเวนต์กัด5แล้วเหรอ
โอ้ โอ้โหโหลดรัวๆเลยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเจ็บขนาดนั้นทำไมมันชอบมีเควสหนึ่งไปอยู่ในทะเลทรายตลอดเลยวะขี้เกียจไปอ่ะ遅い天へと前風が今年วันเสาร์แม่งมักจะเป็นวันที่ต้องฟาร์มของเยอะที่สุดแต่ขี้เกียจเล่นที่สุด星と深淵無事今日星と深淵をดาบเหรอลองดาบใหม่หน่อยก็ได้โอคุมิอยู่ไหนเนี่ยแตกหายอ๋อนี่ไงโยแล้วทำไมมาใส่พลังโจมตีวะนานี้แล้วทำไมโคคุมิผมใส่พลังโจมตีอ่ะยังวะงงลิซ่าแล้วใส่แรงขี้เฉยเลยโคคุมิกูใส่เซตนี้เหรอใช่เหรอทำไมวะ
วายก็ใส่เซตนั้นล่ะใช่นิเกะไม่ได้เข้าไปเล่นเลยยังไม่ได้แฟกใหม่เลยเหรอทะเลก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆอันนี้ของผมว่าผมมันโชคดีเฉยแหละมันเลยได้อะคือแบบครบเลยอะกูว่าไม่ใช่ละอันนี้นี่หว่าเราจะลองสกิลนิดนึง私の合図を見てから行動するんだลองกับมอนโง่ๆก็ได้มีปะวะมีให้ลองไหมเนี่ยอยากได้มอนเดี่ยวอยากได้มอนตัวเดียวเดี๋ยวขึ้นเขาแล้วกันนะมันมีนั่งสมาธิอยู่คนเดียว209อ่ะโอเคปกติคือ181256ก็ยัง256 221แสดงว่าติดนอกสนามได้เว้ยแสดงว่าติดนอกสนามได้อ๋อหนีแป๊บご安心を私たちなら勝てます次は何に会える17กูใส่เซตไอ้นี่นี่หว่าก็ไม่อันนี้ดิลืมไปใส่เซตไอ้นี่ไปใส่เซตใหม่มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆดิ
15,000เช่นกัน15,000เช่นกันไฮเปอร์บูมไม่ติดนะติดแค่ตัวดาเมจของชิโนบุฉะนั้นไม่ดีนั้นไม่ดีทำไมเขาลองแล้วมันแรงขึ้นมันมีบวก EM จากสกิลไหมกดอะไรไปบ้างอย่าไปกดอะไรที่มันบวกสเตตอะอย่าไปกดอะไรที่มันบวกสเตตอะสกิลอะมันติดข้างนอกสนามได้แต่มันไม่นับปฏิกิริยาธาตุฉะนั้นปฏิกิริยาธาตุก็ไม่แรงขึ้นเท่าเดิมเลยเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่ดิเท่าเดิมมีแค่สกิลของตัวชิโนบุที่แรงขึ้นอ่ะรออีกรอบหนึ่งแต่จะใช้ก็ใช้ไปเถอะจะใช้ก็ใช้ไปเถอะมันไม่ค่อยต่างกันหรอกมันก็สวยดีนะ มันจะใหญ่ไปหน่อยก็มันไม่ค่อยเหมือนดาบอะสรุปมันกากเหรอต้องบอกว่าจริงๆถ้าใส่กับตัวดาบที่ใช้ EM แล้วเป็นตัวดาเมจน่าจะดีนะอย่างเอาไฮเทมนี่น่าจะพอได้อยู่มั้งเพราะว่าสกิลมันติดนอกสนามในสนามได้แต่ต้องเป็นดาเมจของคนที่ใส่อันนี้แล้วก็ไม่ใช่ดาเมจจากปฏิกิริยาแต่ว่าพวกบีบอัดกับแพร่ขยายยังนับเป็นดาเมจของตัวที่ใส่อยู่ไงมันแค่ทำให้มันแรงขึ้นไอ้นี่ก็น่าจะติดได้อยู่ถ้าขัด5ก็คงได้อยู่แหละถ้าตัวนั้นเป็นตัวดาเมจนะแต่ของชิโนบุมันไม่ใช่ตัวดาเมจไงเป็นตัวทำปฏิกิริยามันไม่ได้แรงขึ้นด้วยมันก็เลยไม่ดีอย่างอันนี้คือมันก็ดีตรงที่มันแรงขึ้นเนี่ย234พอบัฟมันหมดมันก็เหลือ2202เห็นปะมันก็คือแรงขึ้น
แต่นอกสนามก็ติดได้2 3 4อยู่เลยเนี่ยเพราะว่ามอนมันติดเป็นดีบัฟไงคนใส่ดาบไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกก็ยังติดเอฟเฟกต์ได้อยู่แค่ถ้าเป็นกับปฏิกิริยาธาตุมันไม่มีผลอะไรเลยแค่นั้นเอง15168ยังไงก็15168อย่างนั้นฉะนั้นพวกเอาไอเทมอย่างเงี้ยน่าจะใส่ได้ต้องลองขัด5ดูอะคิดว่าน่าจะดีแหละงั้นเอาแค่ EM ก็ได้ใส่แต้มมันจะแปลกๆนะมันจะแบบดูเปล่าดูไม่เท่อะเอาไปใส่แต้มแล้วมันจะดูแปลกๆอะ90/90มันได้ EM เท่าไหร่165เท่ากับสติงเลดไม่ใช่สติงเลดไอออนสติงเท่ากับไอออนสติงอะเท่ากับดาบคราฟเลยสติงเลด R5 มันได้โบนัสธาตุเท่าไหร่กูมีนี่หว่าลืมมันได้โบนัสธาตุ12คูณ2สแต็กได้24อ่ะ24%กับดาบนี่คือถ้าติดบัฟคือความเสียหายเพิ่มขึ้น 32% ถ้าขัด5ส่วนอย่างอื่นเท่ากันหมดเลยอันนี้โบธาตุ24อันนี้โบนัสความเสียหาย32อันนี้น่าจะดีกว่าอันนี้น่าจะดีกว่าเพราะคืออันนี้คือมันหลังจากที่สร้างความเสียหายธาตุเลยอ่ะก็ไม่นี่อันนี้ก็โบธาตุอันนี้ก็โบนัสโจมตีเหมือนกันนี่ความเสียหายตัวละครเพิ่มขึ้น24%อันนี้คือติด10 วิคูลดาวน์15แต่ถ้าฆ่าได้ก็คือไม่มีคูลดาวน์แต่อันนี้มันโนคูลดาวน์ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันตีติดรัวๆมันก็สแต็กได้รัวๆไม่มีคูลดาวน์อันนี้มีคูลดาวน์ตาแม่งขยับได้ด้วยก็ใช้ได้ทั้งคู่อ่ะก็ใช้ได้ทั้งคู่เนี่ยถ้าอัพ50แล้วสีมันจะเป็นยังไงอะทำไมฉันต้องอัพอะไรแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ยงงไปหมดแล้วแล้วมันใช้อันเดียวกับของอิโตะด้วยนะกูไม่ฟาร์มแล้วขี้เกียจแต่ผมมีไอออนสติงอยู่แล้วคงไม่ทำเพิ่มหรอกมันเหมือนกันเด้เลยอ่ะมันเหมือนกันเด้เลยอ่ะมันโคลนกันมาชัดๆอ่ะเรื่องของอะถ้าทำส่งรูปให้ดูไหมได้มันก็ดูตลกดีนะแต่ก็เข้ากันดีไหนว่ามันจะมีลายตรงนี้เป็นสีขาวนี่เองแล้วก็สว่างใช่ปะ สวยขึ้นไหมไม่รู้อ่ะเอาไปให้นีรูใส่ได้หรือเปล่านีรูใส่เหมือนเดิมไปอันนี้แล้วอันนี้คือบัฟมันไม่ดีตรงไหนรู้ไหมมันไม่ดีตรงมันติดได้ทีละตัวเนี่ยแหละ
ไอออนสติงมันเลยดูดีกว่าไงเพราะไอออนสติงมันคือให้ที่ตัวคนทำแต่อันนี้คือมอนต้องโดนแล้วมอนตัวนั้นจะโดนแรงขึ้นคือเราไม่ได้ตีแรงขึ้นแต่มอนมันแค่โดนแรงขึ้นแต่ถ้าเป็นไอออนสติงคือเราอะแรงขึ้นแล้วไม่ว่าเราจะไปตีตัวไหนมันก็แรงหมดเลยไงไอออนสติงมันเลยง่ายกว่าอยู่แล้วก็บอกแล้วอันนี้ดาบแจกมันเป็นเวอร์ชันอินาซึมะแต่ไม่ดีเท่านะเอาจริงไอออนสติงขัด5ดีกว่านะตัวนี้ขัดสนอะสมุดศาลเจ้านี่เรามีแบบ80เล่มเลยเหรอสีฟ้าโอ้โหสมุดพัดแม่งมีเป็น100จริงป่ะเนี่ยตันไม้มีเอ็มจริงไหมเอ้าเพิ่งรู้เหรอไม่มีมันหลอกเรามันไม่มีไหนอ่ะผมเริ่มเจ็บร้อนในว่ะรำคาญついてこいなんて言ってないよ完成属性を見下ろすヘイせいやこれだもっと泣きわめてทำไมต้องเจอฟาทุยด้วยไม่อยากเจออยากฟาร์มอย่างอื่นอะอยากเจออย่างอื่นอะขอเจออย่างอื่นไม่ได้หรออันนี้เรากดมาตั้งแต่เมื่อวานที่เราได้มากี่เล่มอะเฮ้ย100แล้วไปแลกมาเมื่อกี้ด้วยทำไมต้องละแมวเอาก็ตามเนื้อเรื่องมันแบบมันมีเนื้อเรื่องที่มันนำเสนอเป็นความทรงจำแล้วแบบไอฮิดะมันแบบใช้เป็นแมวอะก็เลยชื่อละแมวไงโอ้แรงนั่นเดินมาแล้วก็จะเดินหนีเราอะแล้วก็ตายไงเพราะเดินหนีไม่ทันตุ้มดุมคาเซล呼びかけに応えるわしに知恵を出すつもりかイランマシュチ属性を見下ろすこれでเอาจริงถ้าอาวุธประจำตัวมันเพิ่มดาเมจชาร์จตีเนี่ยจะดีเลยน่าจะมันกว่านี้แม่เอโทสดูถ้วยบาร์เบเรียนให้เลยเหรอ
สล็อตต่อไปจะออกอะไร ความกลัวในการตีแฟกน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางทีเราไม่ต้องคิดอะไรแล้วเรากดไปมันก็จะได้ เอ๊ะในตัวไม่ไหนเนี่ยโอ้ดีอยู่แต่อย่าลืมนะบาบาร่าใช้อันติ80นะลูกแก้วธาตุไม่มีฟื้นฟูก็อาจจะแตกได้นะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็คือใส่เอมเบอร์ใช่ไหมแล้วก็นาฬิกาฟื้นฟูไปเลยเผื่อไว้คือบาบาร่าใช้เยอะแล้วแบบลูกแก้วธาตุไม่มีด้วยแหละแก้วธาตุแบบในทีมันก็จะน้อยลงไปอีกEM คือมีติดอะดีเผื่อไว้แต่สำหรับบาบาร่าเท่าที่ลองแบบว่าเอามายืนเล่นน่ะใส่ EM ให้ตัวไม้2ตัวแล้วเอาบาบาร่ายืนตีอะส่วนใหญ่ตัวไม้จะเป็นคนทิกเกอร์ซะส่วนใหญ่แต่มันจะมีช่วงที่บาบาร่าเป็นคนทำบ้างอาจจะมีน้อยกว่าแต่ว่าถ้ากันไว้ก็คือมีติดไว้นิดนึงอาจจะเน้นฟื้นฟูกับฮิลก่อนแล้ว EM ทีหลังถ้าเป็นบาบาร่าเพราะว่าพลังงานท่าไม่มีต้องพึ่งนีรูเรื่องลูกแก้วธาตุหันไปไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปเล่น ID ลองอะยังไงก็ต้องเล่นอะวันนี้วันเสาร์อะคือถ้าไม่เล่นนี่คือมันจะไม่มีของใช้ละต้องไปฟาร์มให้ลิซ่าไม่งั้นไม่ได้อัพสมุดสักทีขุดคาไปเป็นปีแล้วอะเล่นไปไม่ถึง1 เดือนบอกคาเป็นปีอะมีอะไรอีกไหมเนี่ยนอกจากดูเอลกับอีเวนต์อะดูเอลกับอีเวนต์เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกันได้ดีรอเนี่ย150พอไหมใส่ไปแบบสักชิ้นหนึ่งก็ได้อะใส่ไปสักแบบอาจจะเป็นหมวก EM กับเซต EM สักเซตหนึ่งแค่นั้นอาจจะพอแล้วถ้าจากไซฟอร์สอันนี้หมายถึงตัวอะไรเนี่ยนีรูอ่ะนีรูจริงๆไม่ต้องมี EM ก็ได้จริงๆนีรูไม่ต้องมี EM ก็ได้แค่เอาไปบัฟเฉยใส่เลื่อนล้วนไงจากไซฟอร์สแค่นั้นก็คือมันก็คือแบบได้มาก็แทบจะไม่มีผลเลยก็ใส่ไป
บาบาร่าแล้วบาบาร่ามันใส่ไซฟอสที่เป็นดาบได้ตรงไหนวะไอไซฟอสมันชื่อดาบเน็ตค่ายเขียวเล่นแล้วเหรอเขาแข่งอะไรกันเหรอครับแข่งมันแข่งเก็บของแข่งสู้บอสในแมปครับเก็บแต้มคือหมายถึงสื่อเวทเซตเดียวกันใช่ไหมหมายถึงอันนี้ใช่ไหมไอ้ Wandering Event Star น่ะคือไซฟอสมันคือดาบคือไซฟอสมันคือดาบจากของนีลูใช่ไหมจากของนีลูใช่ไหมอันนี้ก็คือจะบอกว่าจะให้ดาบนีลูแบ่ง ER ไปให้บาบาร่าว่างั้นไม่ได้น้อยนะขัดเท่าไหร่อ่ะก็ได้น้อยนะแถมนีลูไม่ได้ใส่ EM ด้วยใส่เลือดหมดเลยมีแค่ EM จากดาบอ่ะมันได้ไปมันก็ได้ไม่เยอะหรอกมันก็ได้ไปไม่เยอะหรอกดูบาบาร่าใช้อันติดิก็กว่าจะแบบกดได้ครั้งหนึ่งอ่ะเอาตัวไปถูดาเมจก็เบามีขนาดแปะหน้ายังแปะได้ไม่ทีเลยนั่นแหละคือถ้าจะพึ่ง ER จากไซฟอสมันไม่พออยู่แล้วอ่ะอาจจะต้องใส่เพิ่มของตัวเองด้วยใส่นาฬิกาก็ได้คือทีมมีรูมันใช้น้ำเดียวไม่ได้อยู่แล้วครับเราไม่พูดถึงน้ำเดียวกันอ่ะมันอย่างน้อยมันต้อง2 น้ำ 2 ไม้ไม่ก็น้ำ3 ตัวไม้ตัวเดียวอ่ะคือผมก็บอกไม่ได้ว่าผมไม่เคยใช้ไซฟอสด้วยแหละเอามาจากไหนอ่ะตู้นีรูไม่ได้สุ่มอาวุธอ่ะตู้นีรูไม่ได้สุ่มอาวุธอ่ะใครจะไปอยากได้ดาบไม้พายมันไม่สวยแถมเอามาก็ไม่ได้เล่นนีรูก็เดี๋ยวก็นอนค้างแบบไซโนอีกขนาดไอ้หอกไม้พายผมยังไม่ได้ใช้เลยอะก็เพลงหน้าตู้กาชาจังโอ้โหแรงเหลือเกินแค่ชาร์จไฟฟ้ามันแรงจังวะちょっとビリビリさせないとね。しびれなさい。逃がさないわよ。はっ。これならどうだ。逃がさないわよ。เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มากระเด็นไปแล้วล่ะเอ้า what the hell อะไรของมันวะ
อยู่ดีๆมันกระเด็นออกไปข้างนอกเฉยเลยโอ้อะไรนี่อะไรนี่อ๋อได้7เซียวอ๋อได้7เซียวเฉยมันขี้โกงดีว่ะมันขี้โกงดีว่ะอยากไปปล้นแอดการ์ดไปถึงแฮนด์การ์ดเหรอขาดแคลนแฮนด์การ์ดก็คือได้ละมุดมาแล้วไม่มีแฮนด์การ์ดใช้ว่างั้นอัพไม่ได้ตุ่มกาชาแล้วมันมีแต่ตัวมันก็ปกติแหละคือถ้าไม่ได้เปิดตู้อาวุธมันก็คงแบบโอกาสได้อาวุธมันก็น้อยกว่ายกเว้นเปิดตู้อาวุธแล้วยังได้ตัวละครอันนั้นเรียกเกลือเพราะขนาดเรทอาวุธยังได้ตัวละครแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้นะผมว่ามันออกง่ายด้วยซ้ำอ่ะคือตัวละครไปออกตู้อาวุธจริงๆมันง่ายมากเลยอะแล้วบางทีออกมามันก็ไม่อยากได้ด้วยนะちょっとビリビリさせないとね。คอนเล่นี่โดนตีทีเดียวน่าจะตายว่ะดูทรงละเปิดตู้อาวุธออกตัวละครมันง่ายกว่าเปิดตู้ตัวละครออกอาวุธอีกอะหรือมันง่ายพอๆกันวะหรือมันง่ายพอๆกันโอ้ซิดทำไมมันต้องใช้เหรียญโจรกันหมดเลยอะใช้กันทุกคนเลยนี่เหรียญโจรเนี่ยแล้วก็ไม่พอก็ของรูนการ์ดหมดแล้วมั้งเนี่ยของรูนการ์ดยังมีอยู่โอเคขอคืนหน่อยนะโอ้โหไม่ได้คืนด้วยเหรียญโจรโอ้โหเหรียญโจรไม่เหลือแล้วหมดแล้วเหรียญโจรหมดแล้ว
เฮ้ยไม่พอด้วยทิปหอยแหละเอาไปอัพซินเหยียนหมดเอาไปอัพหยาดเฟยหมดแล้วขาดอันเดียวเนี่ยแต่พออยู่EM จ้าแต่แร่อัพอาวุธมีเป็นล้านถ้าจะใช้80ไปได้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปอัพอย่างอื่นก่อนดีกว่าเหรียญโจรหมดของจริงเลยมันใช้แต่อันนี้ขี้เกียจไปหาให้แล้วแต่ตัวซับเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกยังก่อนก็ได้มั้งพรสวรรค์ถ้าจะอัพพรสวรรค์ก็ต้องจะอัพของระบุไม่เอาระบุอัพหยานเฟยดีกว่าเนาะอัพหยานเฟยดีกว่าเนาะเก็บละมุดไว้ในใจไปเก็บละมุดไว้ในใจเอามาเดินพอละทรัพยากรมีเยอะแต่ขี้เกียจเลยตกใจหมดเมื่อกี้รุ่งเลยกูรุ่งเลยกู제대로 된 용건이 있는 게 좋을 것.คือเหมือนมีคนมาหายใจข้างหูว่าเมื่อกี้ไอ้เควสนี่อีกแล้วเหรอ따라오라고 한 적 없어. 이건 어때? 물러서. 오. 내가 키ก็ไม่ขี้ 이 순간을 영원하게. 물러서. ไปไหนอะ 얼어붙어라. 불타올라라. 스를 내려볼지니.
วะมันอยู่ด้านบนนี่วะดาบอันไหนวะดาบฮาราจูกุอะไรเนี่ยหมายถึงฮารันใช่ไหม行くのってオーロブットラฮารันเหรอฮารันมันเป็นดาบที่ต้องใส่ตัวที่เน้นโจมตีแบบว่าปกติอะยกเว้นอยากได้แบบว่าคีเลตยกเว้นอยากได้คีเลตอะก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าจะเอาสกิลอาวุธไปใช้คุ้มๆก็คือดาบมันใช้ยากอยู่นะคือมันต้องไปเซตตัวอื่นก่อนแล้วกลับมาที่ตัวใส่ดาบนี้เพื่อมาเล่นและตีปกติคือเอาไปใช้ผมก็นึกไม่ออกว่าจะอะไรจะใส่คุ้มนอกจากอายาโตะเพราะตัวดาบส่วนใหญ่เขาไม่ได้เน้นตีปกติอย่างเดียวไงคือส่วนใหญ่มันใส่มิดสปิตเตอร์มันคุ้มกว่าเพราะว่ามันเน้นกดสกิลอะเมียนมันไม่ค่อยมีคนที่ใช้แบบว่าดาบเล็กและตีปกติอย่างเดียวเลยมันไม่ค่อยมีเขากดสกิลกันหมดอะอย่างอายากะก็ดาเมจมันก็มาจากอติคือก็จากอติจากสกิลธาตุตีปกติกับชาร์จตีมันก็มีอยู่นิดนึงมันก็ใส่มิสปิตเตอร์ดีกว่าก็ใส่มิสปิตเตอร์ดีกว่าหรือใส่เจดก็ได้ไม่ฝนตกตีไม่ได้โอ้แล้วพุ่งซะเร็วเลยสกิลธาตุยังไม่ทันออกจีนกายภาพมีของทุกชิ้นแต่กระปิดกระปอย
하신 오늘의 의뢰 별과 มันขาดอีกนิดนึงอ่ะจะไปสุ่มอ่ะอ้าวถามจริงมันเป็นฮอตคีย์ของอะไรวะใช่เหรอมันเป็นฮอตคีย์ของไอ้โปรแกรมนี้เมื่อไหร่วะเนี่ยกูไม่เคยมีปัญหากับการกดนะที่หายแล้วผมกดอัลติเนตไม่ได้เอ้าอัลติเนตกูกลายเป็นปุ่มวินโดว์กูเกลียดคีย์บอร์ดนี่หว่าแล้วปุ่มวินโดว์ก็กลายเป็นปุ่มอัลติเนตมีปัญหาคีย์บอร์ดอีกแล้ว อยากจะต่อยกับคีย์บอร์ดจริงๆเลย이런 한건도 있다니? 세상은 넓고 별의별 일이 다 있구나. 자, จริงงั้นอะเนี่ยปุ่มอัลติเนตผมกลายเป็นปุ่มวินโดว์เลยแต่ปุ่มวินโดว์กลายเป็นปุ่มอัลติเนตกูว่ากูก็ไม่ได้กดโดนอะไรนะผมเปล่าเปลี่ยนคีย์แคปไม่ได้ซื้อแต่เหมือนไปกดโดนอะไรเมื่อกี้อะประเด็นคือมันไปโดนอะไรเนี่ยแหละคือไม่รู้ว่าไปกดโดนอะไรไงเมื่อกี้คือผมกดหน้ากาชาก็คือฟังก์ชันเลข3แต่ก็กดแค่นั้นหรือเปล่าวะของฟังก์ชัน A ดิโอเคเดิมละไปกดฟังก์ชัน A ตอนไหนวะเนี่ยโอเคใช่ฟังก์ชัน A ครับแล้วผมไปกดฟังก์ชัน A ได้ยังไงวะเนี่ยเหรียญโจรไปตีเหรียญโจรแสดงว่าใช้คีย์บอร์ด RK หรือเปล่าใช่เลย แสดงว่าเมื่อกี้ผมน่าจะไปกดโดนอันนี้มั้งฟังก์ชัน S อะไรกลายเป็น Mac 제가 지켜줄게요. 날아봐.
내가 도망치지 말라. 부탁할게. 콜리랜바. 푹 빠지면 안 돼. 깔끔하게 처리. 야! 기운 차리세요. 도망치지 말라고. 좋아. เอ้ยเฮ้ยโอ้ครึ่งหลอดตีใครก็ได้แต่อย่าตีคอนเล่มันเจ็บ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  도망치지 말라고. 준비됐나요? 야! 날아봐! มันทิกเกอร์ยากจังวะ 좋아. มันไม่โดนสักทีเว้ยลำบากยากเข็นเพราะว่าทำไมมันเบาไม่ได้ใส่ทาวเวลเลอร์นี่หว่าไม่ได้ใส่ดีบูดจะสตรีมถึงกี่โมงเหรอผมกะว่าเดี๋ยวสัก6 โมงแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วผมก็ไปเลยไงยังตัดคลิปไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังตัดคลิปไม่เสร็จเลยนั่งตัดอยู่แล้วแบบเอ๊ะทำอะไรดีว่าเดี๋ยวลงแล้วแบบไปกินข้าวแล้วไปตัดให้เสร็จดีกว่าจะได้ลงไฮไลท์ตีแฟกไม่เคยลงเลยเพราะว่ามันมีเยอะนะแต่จำไม่ได้มันแบบแยกกันแบบเยอะมากเลยแล้วแบบไม่รู้จะรวมกันมายังไงเหมือนกันแต่พอที่เราไปตีแฟกอิโตะกันมันติดกันแบบหลายๆวันก็เลยแบบมันก็เลยเอากลับมารวมกันง่ายไงต้องแบบว่าพอแบบตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมลงสตรีมไปต้องรีบเก็บเลยไม่งั้นเดี๋ยวลืมถ้าจะเอามาแบบรวมเป็นคลิปเดียวต้องที่หลังต้องอย่างนี้เว้ยคือ YouTube อ่ะมันมีคลิปใช่ไหมมันมีคลิปอ่ะมันมีคลิปให้แบบตัดช่วงนี้แบบเอาไปดูเป็นคลิปจริงๆถ้าสมมติว่ามันมีช่วงไหนเป็นไฮไลท์อ่ะจริงๆคนดูก็กดคลิปได้จะคลิปไว้ก็ได้นะแล้วก็แบบว่าแปะไว้ในดิสก็ได้นะถ้าคิดว่าตรงไหนมันแบบเอาไปทำไฮไลท์อ่ะจริงๆแบบตัดเป็นคลิปได้นะถ้าบางทีผมไม่ได้ตัดไว้อ่ะเวลาจะมาหาดูมันจะง่ายด้วยเพราะว่าแบบพอมันเป็นคลิปปุ๊บมันจะมาร์กแบบเหมือนมาร์กเวลาให้เลยอะแต่รู้สึกว่าคลิป YouTube นี่น่าจะไม่รู้มันใช้ยากหรือเปล่าเหมือนเคยทำอยู่แล้วแบบรู้สึกลำบากแต่ไปคลิปส่งไปแล้วจะได้อะไรไม่ได้อะไรได้ดูคลิปแยกเสียงมันดังขนาดนั้นวะนะเสียงไม่ดังโอ๊ยไอตรงนี้นี่โดนหมูป่าชนตลอดเลยเนาะปั๊บมาทีไรโดนทุกเมื่อ
การันตีอาวุธทองแล้วเหรอโอ้อาวุธไรเดนอาวุธไรเดนเดี๋ยวก็ได้ไม่ได้อาวุธไรเดนก็ได้ดาบแทนพองี้ถึงถามใช่ไหมว่าดาบใช้กับใครได้บ้างอันนี้คือแบบกันไว้ละถามเผื่อไว้ก่อนมันเป็นดาบเฉพาะกิจชิบหายเลยดาบอายาโตะเนี่ยไปถึงอีกถ้าเกิดว่ามันได้เจดถึง R3 ขนาดนั้นก็เอาเจดไปใส่ไรเดนก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกเอาไปใช้จริงก็ไม่ได้นั่งดูหอกอยู่ดีได้ดูดาบแทนณเวลาส่วนใหญ่ไรเดนก็ถือดาบแหละไม่ได้ถือหอกตอนที่เล่นนะผมก็กำลังคิดเหมือนกันนะว่าจะเปลี่ยนดาบไว้เปลี่ยนหอกให้ไรเดนดีไหมเพราะว่าจะได้เอาเจดที่เซียวมันไม่ได้ใช้มาให้ไรเดนแทนมันดรอปให้มันเยอะกว่านี้ไม่ได้หรอวะเนี่ยดรอปเหมือนแบบไม่เต็มใจจะดรอปให้อะอาคอนต้องมีแฟชั่นเหรออาคอนต้องมีแฟชั่นโรเจเลจี้ก็ดูตอนดาบอายาโตะแล้วก็ได้เวอร์เทคมาตอนธนูติ๊กงั้นแสดงว่าได้แล้วแหละยังไงก็ได้ละหอกไรเดนเนี่ยถ้ามันจะส่งให้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็ได้แล้วไหนอะตะเกียงนาฮิดะฮัลโหลไหนอะนาฮิดะคาระ
도망치지 말라고. 좋아. 깔끔하게 처리. 시작. ไม่ทันซะด้วยเทียผู้ตัวต้องเท่ากันลีลันค่อยกดนี่ไงมีรูมาปะหายเลยเป็นไงก็เลยอดเลยโมนาซัพพอร์ตใส่ของยังไงล่ะครับซีเทนาซิตี้แล้วก็สมุดมังกรซัพพอร์ตแบบฟูลบัฟเต็มที่บัฟดาเมจถ้าเกิดว่าจะเอาฮิลก็เปลี่ยนสื่อเวทจากมังกรเป็นเอมเบอร์ไปคราฟเอาเพียงเดียวตายก็ง่ายดิเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะแม่งไม่ติดโอเวอร์โหลดด้วยหมดกุลาโซเป็นที่รักของถวยเทพไดเดน20ในฮิดะ10จ้ะช่วยอะไรก็ได้ครับตามสบายเลยขอแค่เอสถูกสมุดได้แล้วก็ ER พอก็ใส่นาฬิกาเป็นฟื้นฟูไปแค่นั้นก็ได้ก็จบเลยโมนาซัพพอร์ตมันมีแค่หน้าที่บัฟดาเมจกดอันติได้แค่นั้นแหละ แล้วไหนตะแก่กระเทพเมาทางด้านของดิวนั้นจะว่ายังไงครับตะแก่กระเทพเมาจะเป็นการโต้วาทีไม่กดตัวผู้ชายก็เป็นเหตุผลที่ดี ก็เป็นเหตุผลที่ยอมรับได้ฉะนั้นอันนี้ให้คุณดิวเป็นฝ่ายชนะคดีแล้วมันก็ทำเบอร์เจียนของกูอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ยไม่มีมะเฟืองใช้เองเหรอชอบมาแย่งมะเฟืองคนอื่นอีแม่ง도망치지 마. โอ้โหตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะทำไมตัวอื่นมันน้อยจังอีกตีโจรบนอัพหยานเฟย90ก่อนเดี๋ยวไม่แรงอัพมาก็คงได้อีกนิดนึงอะตรงไซตรงฟาร์มแฟก
ตรงยานเฟยซะแล้วตรงไซตรงฟาร์มแฟกซะแล้วเด้อไม่อยากฟาร์มดันไฟเลยแต่สงสัยต้องไปเอาลาวาวอล์กเกอร์มาใช้ก่อนละในช่วงที่ยังไม่มีซิงชิลมันจะได้ตีตัวติดไฟแรงๆหญ้าตรงนี้มันสูงเนาะบังหน้าบังตาไปหมดเฮ้ยไอกองโจรกลางถนนน่ะมานี่ดินี่มาอย่ามาแย่งไฮเปอร์บูมเราเข้าใจไหมเข้าใจไหมเกิดแล้วมั้งเทพลมเมเปิลมันตัวโกงนะใครๆก็อยากได้คาสิฮะพิซซ่าตัวสั่นอีกแล้วก็ชอบบักติดโขนหินไงไม่รู้วะเน้นแต่ ER ได้234ก็เยอะครับผมทำแค่ประมาณเท่าไหร่เองใส่นาฬิกาอันเดียวอะแค่ประมาณ160 170เองมั้งเวลาผมใช้อะฮึชไม่โดนโอเคโดนไม่น่าไปอยู่ไกลตัวแม่งเลยตัวมั่งจีจีหมายลักกูโอ๊ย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 도망치지 말라고. 전기가 좀 됐네. 좋아. 도망치지 말라고. 가라. 전기맛 좀 볼래?เม็ดไฟนี่ไม่น่าจะมีนะ ดูแล้วนะโต๊ะ10 170เล่นกับเนชั่นแหละไม่งั้นไม่น่าพอก็ทีมอิโตะที่เล่นไปไงโมนาน่ะตัวนั้นเลยใส่แค่4เทนาแล้วก็นาฬิกาฟื้นฟูที่ตียังไม่ถึงบวก20ด้วยซ้ำมั้ง
ก็ทีมนั้นแหละทีมอิโตะ3 หินกับโมนาตัวหนึ่งอ่ะมันเลยแบบว่ามีจังหวะที่กดคิวไม่ได้บ้างแต่ส่วนใหญ่มันก็จะแบบพอดีอ่ะแบบมาปุ๊บ ลูกแก้วทาดเข้าตัวแล้วก็ได้เลยอะไรงั้นอ่ะทำไมมันมีน้ำแข็งก็ได้วะเปลี่ยนจากน้ำแข็งมาก็ได้วะตอบเยอะเหลือเกินแหมเหมือนกลัวคนเขาไม่รู้ว่ามีน้ำโอ้โหดูดิ19 อันเปลี่ยนมาใครจะไปกินข้าวก็กินให้อร่อยนะฮะเอาไว้สัก5:30 6 โมงแล้วเดี๋ยวผมไปกินบ้างแล้วไม่มีเหรียญด้วยเหรียญตายเพราะว่าเฟืองตัวเองไม่ต้องคิดมากนะปกติแต่ใครก็ตายกันทั้งนั้นแหละว่าเฟืองอ่ะออกจะแรงใครจะไปทนไหวบุ้มทีมเซตประหยัดก็ดีเหมือนกันนะเซตประหยัดที่แบบไหนล่ะเซตประหยัด อะไรหมายถึงเซตประหยัดหรอไอดีลองทำเควสถึงไหนแล้วล่ะทำเควสตำนานโคโคมิจบไปแล้วเหลือผมจะทำของใต้เคซึมต่อผมทำเควสอิโตะแล้วก็เควสตำนานไรเดนอันที่2ก่อนแต่ว่าเควสซึมไม่รู้ว่ามันไปได้แล้วนะแต่ยังไม่ทำขี้เกียจทำมันยาวมากเลยครับเอามาเล่นในสตรีมก็คือหลับอ่ะผมก็หลับกดคลิกข้ามก็ไม่ได้ถ้ามันข้ามได้ผมทำแล้วแม่งข้ามไม่ได้เลยก็เลยดองเกมมันไม่ดีอ่ะปุ่มสคริปต์อยู่ไหนไอดีหลักไม่เคยสคริปต์ขอสคริปต์ไอดีนี้หน่อยก็ไม่ได้แม่แต้มปูโตะใครหลอกกว่ากันผมไม่ชอบที่พูดมาผมไม่ชอบสักแนวเลยผมชอบแนวไหนผมชอบแนวดีลุก ผมชอบแนวดีลุกเพราะว่าไอที่พูดมา3 ตัวมันเหลี่ยมทุกตัวเลยกูเกลียดคนเหลี่ยมฉะนั้นผมชอบดีลุกเพราะมันเหลี่ยมน้อยที่สุดไม่ใช่ว่าไม่เหลี่ยมแต่เหลี่ยมน้อยสุดหยานเฟย C6 กับดีลุก C0 ใครแรงกว่ากัน หยานเฟยผมว่าหยานเฟยแหละนั่นแหละจะเปิดดันละมุดก็นานทีมดีลุกไม่มีวูฟทีมเครือฉิงไม่เคยเล่นเครือฉิงไม้อะไรเนี่ยนี่โดนแน่โดนเลยคุณไซโก้สวัสดีครับชอบคนเหลี่ยม
โต๊ะคุณเหลี่ยมชอบแนวยืมตังค์แล้วไม่ต้องคืนเกมนี้มันก็ขี้เก๊กกันทุกตัวเอาจริงมันก็เก๊กกันหมดอะเพื่อความเท่ของสกิลไงไม่เก๊กก็ไม่เท่ดิเดี๋ยวนะคืออยากอัพสกิลเพิ่มอะแต่มันใช้ของบอสแล้วแต่มันใช้ของบอสเรายังไม่ได้เปิดอัลตร้า5เลยอะอีกเวลเดียวก็ทำไม่ได้ละยังไม่ต้องฟาร์มเพิ่มก็ได้นี่หว่ามันเอามาเพื่อไปไหนไม่ได้รอของบอสก่อนสนใจลงดันอาร์ติแฟกต์ไฟกันไหมล่ะไม่อยากจะลงดันนี้เลยนะถ้าให้พูดกันตามตรงแม่งโคตรขี้เกียจเลยขอดูก่อนขอดูแป๊บหนึ่งมันจะมีสลาม2ตัวแล้วมันจะมีควาย2ตัวแล้วมันจะมีอาบิทไฟ2ตัวใช่ไหมคือดองเควส2 ID เลยอ่ะพอจับทาเลนมันต้องวิ่งเควสอะดิแค่ของบอสอ่ะมันมีดันไหนไม่เกลือบ้างไม่มีมาลงดันไฟดีกว่าวะผมว่านะไปหา4ลาวาวอล์กเกอร์มาให้ใช้ดีกว่า ไปหา4ลาวาวอล์กเกอร์มาให้ใช้ดีกว่าทีมคีไม่มีลอสฉิงเทเซ่นี่มันยุคสมัยแห่งโจรสลัดแล้วนี่มันยุคสมัยแห่งโจรสลัดไม่ไปลงเอมเบมอ่ะนั่นดิไม่ลงเอมเบมเนาะผมที่พยายามจะเผาป่าแต่ทำไมมันไม่ไหม้สักทียังไงผมก็ไม่ใส่4 ชิ้นนะอันนี้กดอันติไม่ได้แล้วมันหงุดหงิดอ่ะยังไม่ได้ลองหยานเฟยแบบเบอร์เจียนแฟกใหม่เลยเราเพิ่งได้มาน่าไปลองห้องนี้มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมสลามไฟฟ้าบินไฟฟ้าแล้วก็ไอ้นั่นไฟฟ้าดันทาเลนไม่เกลือให้พูดอีกทีดันทาเลนก็เกลือแค่มันอาจจะดูไม่หนักเท่าแฟกเท่านั้นเอง
เลงไต่แฟกลมอันใหม่อะล่ะจะได้ตีเร็วๆจริงๆก็น่าสนใจนะแต่ขี้เกียจไปฟาร์มแล้วอะเอาเซตอื่นบ้างก็ดีไปคราฟเรซินแป๊บมันจะได้ตีแบบว่าทีเดียวเยอะๆจะเลื่อนไปเมืองอื่นทำไมเนาะเซตใหม่ครบแล้วเหรอของละมุดของผมมายังไม่ครบเลยของผมอะต้องเรียกว่าไม่ฟาร์มแล้วดีกว่าจนไปฟาร์มอิโตะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอะยังไม่คิดจะกลับไปฟาร์มละมุดเลยอะขี้เกียจฟาร์มแล้วมันเกลือเพราะว่าอีกเซตหนึ่งมันครบแล้วนี่แหละผมก็เลยยังไม่อยากกลับไปกดเกือบกดไปดันอิโตะแล้วเมื่อกี้เห็นไหมฟาร์มหลายวันเกินเนี่ยดันอิโตะเนี่ยทานอะไรยังเลยครับยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยครับเดี๋ยว6 โมงผมก็ไปแล้วผมก็จะไปกินข้าวแล้วเนี่ยดูเองใส่แฟกลมเก่าอยู่เลยไม่ไหวมันไม่ไหวจริงมันไม่ไหวจริงๆมันไม่มีอยากฟาร์มแล้วไม่มีอะไรอยากฟาร์มทั้งนั้นอันนี้เพลงเกาหลีเหรอเนี่ยของฮูเถาเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเลยเนี่ยมีใครสนเดี๋ยวผมเล่นนี้ด้วยครับเราเร็วสุด ทำไมมี2 คนคนหนึ่งเขาเป็นตัวปลอมมาดิเอาไปละรีไลน์ละแหมชนชั้นสูงนะละมุดไม่มีของเอามาตีเฉยๆคนหนึ่งแช่คนหนึ่งดาบใหญ่ตีน้ำแข็งแตกพี่แตกพ่ายดิฮิวได้ประมาณ 25% ของหลอดเลือดทุกคนอะบาบาร่าฮิวอย่างเบาน่าสนใจจริงๆ
용서를 빌어라. 무슨 내려라. 이 사나이가 속세를 내려볼지니. 벌레 주제 무서워구나. 준비됐나요? แรงจัง อะไรวะเนี่ยเดียวโปรโตไทป์กับไวท์เทสเซลสายฟรีอะไรดีกว่ากันหรอโปรโตไทป์มีความพยายามที่จะทำการกิ้งมากๆ 용서를 빌어라. 사람이여. 고개를 숙여라. 가루가 되어라. 분노의 바람. 나한테 맡기고 물러서.โอ้ชิตโอ้ชิตจะเล็งเราเลยจะเล็งเราเลย 사나이가 내가 모두를 지킬 거야. 모두들 힘내세요. What the hell What อะไรนี่อะไรนี่ก็มันหวังแบบไม่ได้หวังอะไรเลยนะแต่พอมันเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย눈에는 눈. 반드시 조심해 주세요.อะไรวะงงไปหมดแล้วกดเล่นๆอย่างนั้นนะอายากะไม่อยู่ในกรอบไหนอ่ะกรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าทำแบบนั้นทำไมอ่ะเอ้าห้ามเล่นตัวเมืองมอนล่ะห้ามเล่นตัวเมืองมอนก็ตัดเบนเน็ตออกไปได้ละตัวนี้ อดเล่น
กดเล่น나한테 맡기고 물러서. 처참하군. กูโดนอะไรน่ากลัวจัด침체가라. 야. ทำไมชอบเดินซนกันจังเลยวะเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมแฟกเนี่ยตีเลยแล้วกันตีเลยแล้วกัน물고기 뽀뽀하러 갈래? 걸리면 하루 종일 감금이지만 물고기는 맛있어. เสียงใครอะ 그럴 가치가 있어. ทำไมมันแบบทำไมมันแบ๊วจังโอ้ my god ไร้สาระจริงๆ 가루가 되어라. 따다다. ฮะมึงคือ1 ใน 3อ่ะ1 ใน 3ที่ดีแต่มึงออก1อ่ะสภาพ폭탄을 너무 많이 가져왔나? 이런 한건도 있다니. 세상은 넓고 별의별 일이 다 있구나. 너도 어디 갔어? โอ้กูหน้าเลยเว้ย성안 폭탄 2척, 감금 실행, 폭탄의 사람 부상, 진위 방문, 산불 방화, 클레 끝장. 이게 바로 클레의 기사단 생존 수칙이야. 덤벼! อันนี้ไม่มีทองที่เป็นคีย์เลยนะมีอันหนึ่งนี่หว่าแต่เซตมันไม่ได้เลยนานท่าว่าเราใส่อันนี้
어디 갔어? ต้องลองตีดูอะไอ้ฮุบชะอยู่ข้างนอกฮึบพะอะไรอะ잘 봐. 클레랑 같이 물고기 폭파하러 갈래? 걸리면 물고기를 맛있으면 그럴 수가 있어. เดี๋ยวใจเย็นๆนะคือเหมือนโดนประชดอะตอนนี้ 기억 못하겠으면 내가 옆에서 계속 알려줄게. ไม่ลง EM ด้วยว่ะ 너무 많이 걸어들었냐? ปกติเด็ดๆตะ3.5 แล้วก็ 3.5 แล้วก็ 3.5 แล้วก็ 3.5 อะไรวะอันนี้ 오늘도 용감하게 이상한 무늬의 도마뱀을 잡았어. 이런 무늬는 본 적 없는데. 오빠도 볼래? 바람 타고 달아나자. มันมาแล้วมันไหนๆมันก็มาแล้วผมก็เอาให้มันสุดๆไปเลยแล้วกันเนาะ 폭탄을 이렇게 너무 막. 많이 가져왔나? ซับสเตตอยู่ที่คิเลตแล้วอยู่ที่ชำนาญท่าอีก2ก็เฮลแล้วสเตตอื่นเว้ยอย่างห่วยแล้วมันลงอยู่ที่เดียวเลยเว้ยงงอ่ะคืองงมาก 법리와 인심을 키리. 서로 충돌하. ไม่น่ามีปัญหาเรื่องคีย์แล้วล่ะอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องคีย์แล้วล่ะถ้ามีก็คือแบบเลิกเล่นอ่ะถ้ามันมีปัญหาเรื่องคีย์อีกก็ไม่เป็นไรเลิกเล่นก็ได้เลิกเล่นละอะไรวะงงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรอ่ะ 이게 바로 클레의 기사단 생존 수칙이야. ตรงเนี้ยถ้าผมจะเปลี่ยนอ่ะมันต้องเป็นเซตเดียวกับการ์ดิเอเตอร์แหละถ้าจะเอาอ่ะประเด็นคือมันไม่ค่อยดีนั่นแหละอันนี้มันคีย์เลทบวก12ใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนเซตเนี้ยถ้าเหลืออยู่67เราจะได้คีย์ดาเมจเพิ่มฟื้นฟูก็พอแล้วงั้นโอเครู้ละ 전부 다 보인다고. The hell What the fuck man What the hell คืออะไรวะนี่ใส่เพื่อเอาคีย์ 법은 제약이자 도구야. 기억해? 기억 못하겠으면 내가 옆에서 계속 알려줄게. ไปเลิกฟาร์มเรื่องของสวมใส่อาร์ติแฟกต์5 ดาวให้ครบ4 ชิ้นให้2 ตัวละครแป๊บเอามาก็ไม่มีอะไรให้ทำนะกี่ชิ้นมันต้องใส่ยังไงนะต้อง5 ดาวเลย5 ดาวล้วนนะ 또 고민거리가 생긴 거야? 내가 같이 고민해줄게. เนี่ย
ผมว่าเอาดวงที่เปิดตู้มาลงแฟกหมดแล้วล่ะตอนเปิดเอาไอเทมผมว่าผมยับแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวอธิบายเมื่อกี้เหรอเนี่ยไม่ตีแล้วไม่ลงต่ำหมดเลยเว้ยแกในฟาร์ฟอร์นาฮิดะอาร์ติแฟกต์เขาถามว่าแกในฟาร์ฟอร์นาฮิดะอาร์ติแฟกต์นาฮิดะอาร์ติแฟกต์นี่มันอะไรวะอ๋อมันดันที่บูดพนักงานทำงานหน่อยต้องแบนทิ้งได้บ๊ายบายลองสิเขาแค่มาขอให้คนช่วยทำไมไม่ช่วยใช่ผมเป็นคนเลวผมแบบเลวมากผมจะใช้คนอื่นเพื่อฟาร์มให้ตัวเองแต่ผมไม่ช่วยคนอื่นฟาร์มเป็นไงดูเลวเปล่าเร็วมากใกล้เคียงละมุดเลย ใกล้เคียงละมุดเลยอ่ะขอคนอื่นได้ไหมแต่ละมุดก็ได้ยังดีกว่าหมอแม่งเรียกเร็วน้อยไปละมุดอย่างน้อยเขาก็แบบว่าเขาแบบกลับตัวกลับใจอ่ะเก็บปฏิง่ายขึ้นเยอะเลยพุ่งดิพุ่งตั้งโล่เตรียมวิ่งเลยไม่วิ่งเลยทุกอย่างอีทีละพอใจละอีทีละไม่มีอะไรที่เราไม่พอใจผมมาร์กไว้หรือยังนะตัวนี้เท่าไหร่ล่ะ200แต่ว่าไม่ถึงประมาณแค่190เองเสียงมันเบลครับเสียงมันเบลเต๋ากับหลานมาครึ่งหลังรอเลยมาแล้วเหรอฝันมาแล้วเหรอ
บเบื่อจังมันชอบมาแค่เนี้ยอยากจะท้าทายอำนาจมืดจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวเกือบละกูเกือบกดตู้ถาวรละยานเฟยอีกตัวหนึ่งได้ไหมกูอยากได้มากเลย โลน่าจะการันตีหรือยังวะแค่ขยายบีบอัดความเสียหายเพิ่มขึ้น 75%กูไม่มีอ่ะไม่มีเป็นไฮโดรด้วยอ่ะแต่ห้องล่างมันน่ารำคาญนะผมว่าจานเฟยมันเล่นไม่ได้หรอกเอาไปตีตัวอันนี้ดีกว่ากีกี้นี่ดีกว่านะผมห้องบนก็น่ารำคาญนะจริงไม่ไปต่างกันเลยตัดมอนได้ไหมกูก็อุตส่าห์ไปทำคีมาใหม่มันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมอุ้ยแจมเลย이건 어때? 불타올라라.อย่างน้อยก็โอเวอร์โหลดได้แล้ววะไม่ได้ห้ามตีเราอย่าตีพอมาก얼어붙어라. 감기 조심. 누룽지야. 물러서. ทำไมเห็ดตัวนั้นเขายืนนิ่งเลยพิซซ่ามันแรงไปเปล่าไฮเปอร์บูมอ่ะไม่รู้สิ แต่มันแรงจริงๆแหละมันขี้โกงไง
도망치지 말라고. กดอันตีไม่ได้อะไม่เคยรู้สึกหงุดหงิดขนาดนี้มาก่อนเลยไปไหนก็กดอันตีไม่ได้도망치지 말라고. 전투마 좀. 망연. 야야야ตีคอนเล่เจ็บเจ็บ 모두들 힘내세요. 이건 한번. ปรัก 좋아. 도망치지 말라고. มันแม่งเลือดโคตรเยอะเลยอย่าตีคอนเล่อย่าเลยคอนเล่นี่ห่วงมากเลือดน้อยโอ้โหบีบอัด 3,000 ด้วยไม่ขี้แล้วเนี่ยผมก็เป็นห้องบัฟจริงๆ이건 벌이야. 너무 가까워. 이건 어떤 짓이지? 뜨끈뜨끈하지? 후회도 늦었어. 물러서. 얌전히 있어. 사고의 창수를 감상하라고. 그만 가. 이건 어때? 그만 가. 화염을 삼키는 벌. 나한테 난 통해. 불태올려라. โอ้โหตายแต่ก็เกือบ너무 가까워. สเต็มมิน่า 너무 가까워. 얼어붙어라. โอ้ไม่คิดดูไหมมันเซตยากขนาดไหน 이건 어때? การจะแปะแบบเนี้ย 상대해주마. 불태올려라. 얌전히 있어. อุ้ยโอ้โหแม่งโคตรกว้างโกงชิบหาย 두고 보자. 미안. 내 검을 끌어라. 그래 배워주지. 누룽지야, 불을 뿜어라. 물러서. 나한테 난 통해. 얼어붙어라. กูกล้าพร้อมกันไม่ได้หรอกเอาจริงทีละตัวเลยอะ 두고 보자. 젤리는 돌고 도는 법. 얌전히 있어. ทำไมธาตุมันหายไวอย่างวะ 얼어붙어라. 감기 조심. 귀찮게 됐네. 난 전차에게. 내 검을 팔아. 불태올려라. 얌전히 있어. 상대해주마. 끌었네. 끌었어. เอ๊ะหรือจะฆ่าพร้อมกันได้วะ 말이 안 통하면 해버려. 후회도 늦었어. 내 몸이 물러서.
เดบอกมือพระจ่าเมาส์หลุดจอเลยกูที่ภาพมันคล้ายนี่คือเมาส์หลุดจอนะไม่ใช่อะไรเมาส์หลุดจอเลยกูเล่นห้องแรกมาตั้งนานกูมาโดนมึงกระโดดใส่ทีเดียวตายโอ้กูไม่รู้ว่ากูทรมานขนาดไหนห้องแรกเนี่ยไม่ทำแบบนี้กูบ่อยๆไม่ได้นะไม่เอาแล้วคงฮิวกูยัดดาเมจแม่งแล้วรำคาญว่ะแล้วมึงก็ไม่ขี้อีกแล้ว성격도 참 얼어붙어라. 이거면 충분해. 이건 어때? 나한테 안 통해. 아직 안 끝났어. โอ้โหแล้วเมื่อกี้ก็เล่นอย่างดีแทบไม่โดนดาเมจเลยพอไม่เอาไอ้ฮิวตัวกดอันตีมาปุ๊บแม่งโดนรัวๆเลยเว้ยเว้ยเฮ้ยคนเรา이건 어때? 얼어붙어라. 어딜 도망가?แล้วสมาธิขั้นเทพแบบเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะ너무 가까워. 이건 어때? 두고 보자. 얌전히 있어. 불타올라라. 한 칼에 베어주지. 이건 어때? 가수. 좀 써볼까? 얼어붙어라. 두고 보자. 감기 조심. 아직 안 끝났어. 제법이 내 검을 팔아. 유파. 정물 잠시. 이건 어때? 일단 두고 보자. 물러서! 적의 창수를 감상하는 얌전히 있어. 불타올라라! 아직 안 끝났어.เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ What 이건 어때? เกมแม่งกระจอก 누군지야 물러서! 감히 날 고발해? 단선처에게! 가수. 얼어붙어라. 아직 내 검을 써라. 얌전히 있어. 좀 써볼까? 이 순간을 영원하게 만들어주지. 물러서! 여기 있어.
ขยับไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหพอไม่ติดวงมันอ่ะคือมันโดนชาร์จไฟฟ้าใส่เพราะว่าตัวไม่ติดน้ำ얼어붙어라. 덩굴 잠시. 불태올려라. 가수로. 이건 어때? 감기 조심. 유입파. 배워주지. 얼어붙어라. 젠장 두고 보자. 후회도 늦었어. 끌었네. 물러서. 나한테 안 통해. 내 검을 쳐라. 얌전히 있어. 누룽지야, 불태올려라. 이건 어때? 성격도 참 급해. 두고 보자. 아직 안 자, 갖고 가서 놀아. 준비 완료. 이 순간은 영원하게 ไปฟาร์มสีลมดีกว่าเบาเกินต้องกระจายหน่อยต้องลดต้านซะหน่อยวะ 얼어붙어라. 사람을 삼키는 벌. 내 검을 쳐라. 물러서. 얌전히 있어. โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ 말이 안 통하면 패버려. 불태올려라. 이건 어때? 준비 완료. 새 검을 쳐라. 뜨끈뜨끈하지. 두고 보자.เอ้า 불태올려라. 얌전히 있어. 미안. 유입파. 나한테 안 통해. 한 칼을 베어주지.ขอร้องใกล้ๆหน่อย 검 좀 써볼까? 이건 어때? 나한테 안 통해. 여기 있어. อืม 차리세요. 딱 띄워라. 흩어져라. 찌릿찌릿할 거야. 가봐라. 달려. 라라라라라라라. 좋아. ง่ายละโอ้ my god แม่งกระโดดไวมาก ใครไปตั้งตัวทันวะ 흩어져라. 날아봐. 망연. 흩어져라. แม่งโดดโคตรเร็วเลยนี่เลยแม่งพุ่งมาเฉยเลยเกือบตายกูดาวสกิลท่ากับท่าไม่ตายลดลง 20% ลองห้องนี้อาจจะไม่ครบทุกดาวนะเวลมอนมันเยอะเวลมอนมันเยอะห้องนี้ 후회도 늦었어. 얼어붙어라. ชิบหายละ
ถ้าไม่ได้ฆ่าตัวน้ำก่อนนี่น่าจะแตกว่ะคิวยับตัวไฟก็ต้องฆ่าก่อนตัวน้ำก็ต้องฆ่าก่อนไม่ไหวไม่ได้ถ้าจะเล่นต้องรีมาว่ะต้องรีมาแล้วอาจจะต้องสลับทีมกันแต่จะรีถึงหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ที่รู้คือเราได้100เพชรยังไงล่ะมันม่วงหรือยังนะม่วงแล้วยานไฟหรือฟารุซาน46ก็มึงเล่นตลกกับกูเหรอมันมีเลดโนเอลที่ไหนอ่ะกูดูก็สุ่มตู้ไอ้นี่อยู่นั่นแหละสุ่มตู้เริ่มเกมลดแบบว่า 20% ลงตั้งนานเพื่อมาเอาโนเอลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่ออะไรงงโนเอลเล่นก็ไม่ได้เล่นแหมถ้าจะหลุดเป็นซิงชิวนี่จะดีใจกว่านี้อีกอาจจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวผมลงสตรีมแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งเล่นต่อแล้วกันหมดกำลังใจเล่นแล้วแม่งเกมเกลือเกินแต่แฟกไม่เกลือนะแต่เกลือกาชาแทนวะมันแชร์ดวงกันอีกแล้วเหรอแชร์ดวงกันอีกแล้วแฟกไม่ค่อยเกลือเลยอะแฟกนี่อย่างดีเลยแม่งลงอะไรของมัน17บ้าแล้วแต่ไปเกลือกาชาแทนใช้การ์ดสลับตัวด่วนก็เลยออกมาไปกินข้าวดีกว่ารับลงกับบิทไหมล่ะคือผมไม่ค่อยชอบซัฟเฟอร์กับเกมนี้เท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้รับลงกับบิทคือจะลงให้ผ่านมันก็ลงได้แหละแต่คือผมไม่อยากลงเองแหละผมไม่ชอบเล่นไงมันไม่สนุกอะบิทอะบิทมันไม่สนุกอะจ้างลงกับบิทดีไหมเนี่ย อยากเห็นผมทรมานขนาดนั้นเลยอยากเห็นผมทรมานขนาดนั้นเลยเหรอทรมานอยู่ในบิทรีแล้วรีอีกรีแล้วรีอีกเนี่ยไปละเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วครับไปเจอกันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมากี่โมงเหมือนกันนะพรุ่งนี้หรืออาจจะถ้าเกิดว่าคลิปมันเสร็จผมอาจจะไม่มาเลยผมว่าลงคลิปแทนเพราะว่าลงคลิปไฮไลท์ไฮไลท์ตีแฟกแทนเพราะเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อละน่าจะเสร็จแหละแต่จะได้ลงหรือเปล่าไม่รู้นะไปละบ๊ายบายครับจ้า